If you're food, it's sweaty but what? Give up city. Pero la quiera por el milo. Esta voy feiga, but esta voy feiga. Sweaty but what? Next to it. Well, I get tired. Now let it go. It's a sweaty but what? That's it. That's it. Hey, won't be a problem in life, family. Unless we are not following in life, or the go out of the hey, won't be following in life. But they won't to follow. Let's talk to all the Canadian, Tagaolo. Let's have midway for food to one. Iosefatu Wright, the city of Tagaolo. Aleluia, puede haber cuya cua. Hace coco se tauya de cubalo. Mama, walo faku, bumba lo beba ya. Como mako foi ya ku pemi solo. Leo kau no ko bramo mo luma. Le ko ko makela se mako kalanga leo. Uku foi no ya. Primeira siri bukau. Leo e pa ilang. Leo e pa i do kafi. Ayal makuar ku kalai vai or kuar or mafufu. Leo suyo le fongo mal kuar malori. Lainga kagaol ma. Ar susuma foi fa fegai. E papele. Yo ia faul, lainga banga. Wala mala mubua. Fa fegai ge kaya mese le soga. Kapo ku malo, le soga. Ya leo ma ku susuak. Rofa waru le po. O fa kadi leao. Beleza? Ya, eu ia comprar mal para me colar. Eu só colher, mas falar. Se lá é tua, a foi boa mania. Ah, cai a mania, eu sei minha. Cai. Lá uma coisa, com Tagaolo Asiata. Cai. Ya. Beleza, baco, cara. Não ia, não podia. Ele aí, mas já para pular. Foi a rua lá, o lado singo para comer. Moi foi a e mako ke fisiria kulap. Bele malawia mako murie. E mako vai a kua lua fe akisi le so. Aua me kako kakala me me. Kala fe furi kua ide ai. Bele malawia mako murie. Ya. Aua la lua fa ko kanga aua ke lua fe ha nga. Aua. Le la mako kam foi a ko kuso male aso nge. Ya luaru ka mo fai ka wa. Le awo mako bima. Ma moi boy le tua como tomar aí ele vamos lá fora Ya lo ia eu fai ba magaya. Lo fai ba tele. ka ma fora ka kobu se lá o ku sai ali ela na chau pico do mar pico ku le ka ko Ai ya amaro. chau Ia de papa ingala-ngala, ia de papa. e aí o ku e masangi ai e sui fai ai ku mau fa vai ma ko manga ku fo ma mala ku o venga de vengo ma ko manga fai de so au ngai fa pea ma ko fai se me fo e ai e a ma ko fai a sui fai mai ku mau fa vai yo a tele ma la nganga fa lo ka fai a ka fo a le nganga le ai gage le la ka ku maiale le la fa solo mai le ka ku malo o le la bola ke wo i a uma e kala wa ku pasi le ko sai ko sai o ya ma ka ron ba ya ngese ma ko ka fa manu wa ai ko ki si le fia uma le loku le a ngat mo ko le ku me ba le ngese ya ma ko ka ma fa ya ka ku ko pa ka le Afrikara. Ya. Musai baya. Se uma mai ko se la utia ko ngum. Ia mo ko fa pe ko le a me wo le a ko ma ko bu. Oi ai. Oi ai. Me ka. Le ya mangi mo le.
Rồi. Bây giờ. Dạ. Các cô cũng malo. Ya si o puri na o de. O kau akai dia ngaloi de so. Ya. Mulai mai nei kuat pak ku. Le la follow back ko. Alo lava. E lua se fulu a pusaia, tongia. Os fulu a pusaia wale ku ka pe. Alo le amano. Ora pa sese. Por sela. E si dia ku mai ke de, non ko wa ku la sela para. Na kom sela ma. Para lua se fulu pusa ko le. Mala ko mala ko ala. Ku malas. Atak. Ba. Ka ko mu. Ya, dia lamu masuk fama mai na ko be. Yo. Dari pengapi di Malo, Mako. nak itu dia Lamu masuk sukat. yang hormat, Ya, mulai mai salkom. awal layer kan Kom. malu. Lo la fole war ba ko. Alo pala le. Ba ko fole lo fole kasian poi. Tanga dua unika. Alo. Ya, lua se fulu foi a kusai. Kai. Awa me ba ese dia. Sawa le batas. Lo la fole lo ko se le mira salkom. Kom se la para. Ai ma ku la ya wa ku ya fa kalifa. Ai wo ko te. Mulai mai ya ba. Dar yu ku ya ko. Mamau. Oke, yo fodo. Ya kan makanya. Lo la fole. War ba ko. Pala le. Aka ko tu malo. Donga wa le. La ruas fulu sa pala. La sango yo. Ele fa pico ma mu la kasi de so. Wale usua ko. Bawa. Wala pa ulaw sele. Ay kum sela ulam. Kum sela ulam. Wa ole bai. Kai pa lolo. Malo. Doi tuan ni punya kuah. Wa umale kumalo. Wa fa me ofusira wa kumalo kwa yi. Ya, ole makua. Oye, usure. Lo la folera. Makua. Lua se furfo ya kusaya. Ya nanga mangaya. Ya. Malau foi kupelea. Kon? Ah. Kom sila foi ke wai ko ile sana mo ko. Ai. Ai lava le. Ya. Ya dulu kan hormat. Ya. Ole ko ku kan le ka ku malo. Ko le kele na. Yo sama ko mo. Mo sole. Así o malo so mo le fu ku ai ma ku le matar ba. Ya. Asa, mo sa ila nga oil yang ay. Yan war be ko fa di mo. Ya, la furo sa ru fa ka war ba ko. Alo. Ka ko ti malo. Alo sao pala le. Dia mati maan, mati tadi ngai palo kolong, mati mali palo tu, yang palo long, bawa Kalau fa palo long. duas furo ku sai. Ya la fa ya. Ale ako. Sa. Oi ai. Sa lo fa ka. Ya le. Ka ka. Lo ko ku pele ya. Ka ka so le ya wa de beti ya me fa pie. Sa sela. Asa. Lele mo mga fa mo pudio le ngai da ko la lo lam ya ko. Sei fácil sila le ayo me wa ku le mai sa ka le ke. Lo la folea le ngai ba ko ba. Malo. Alo lava ina kutale. Lama o este sa uno con meta oro. Le ba. Kai. La ruas fulu la sa do. Asa. La ruas fulu la sa do. Kai lama. Ese me bisa kan Ya. La corse la ulea. Awal. Ai ko fela fo ba ma wala wa ya yar ko ba ma wa ya male ba.
Oi ai. Wow. Jangan me fai kai la tu ba pege. Ole usu. Ele fo ina so. Olha. Esse é o capo. Um gofo mo ko le kul capo. Capo. Aku. Ya. Tama. Mari kumalo. Ya lang ol ma ko wale ku manga mo. Kap. Abaku waku bo. Ya mai aku arti ya. Ya. Vai ser rua. Baku au ku malai ku kap. Ku ifo ma pe au ese so la kap. Awal ku mai rumor ku ko. Vai ser aku. Sama. Ia ngau ko yaku ya so ma ko do. Awal lava ngi kula ya posesio bangu se tingan. Ko se me ko me besie ko. Au ki aku me lu ka. Au. La fule. Vai ka o ko la. Tunga mai mami ke rugi. Lawa mami mai rugi banyak kok. Wow, aku loko. Oya, ole. A ver, como será o Jacob? Oh, foi Luf. Luf. Ja. Leso. Que carro mais foi mais falou. Ah. Alang ay fay ka. Ni kumaro. Pawalo me o yalo ku. Ah ka ko kuwa. Kera la ku ka preguge. Ko ay galo ngat. Yo, wala nga farol. Awala ba ngila asesi fa molbole. Medel fulu fa mariat. Kani ko kumuli. Ya si ya so fidu fieda na fay kawo lu nga fongor ko fay kawo ye yo ma da nga farol. Ya, ye bayal fulu. Ya mo fayak. Kwa ko dan ngelo lo ngaki mo se sia me o fingalo yai ai ba ko nga baka yak yo aku o te boli kai kau dan oh ba ko so aku le malanga ba ralo ba ya ka ko mu ya desele ka ko kumalo malo soba ya se meu a yai ai yai Aku suka fogo cara olha. Eu falava, entendeu? Ela não leva se da biore com marro, é mesmo marro que na sua. Mas se foi eu cá com o eu que eu faço com o que eu mali. Vai go. Vai. Oi. Olha no bolo aku dah pakai dia polo ring na pa. Ele pakai. Aku lai uni ku malo malanga pakai. Aku ke no pa ku mate no pa mali dia. Nang malo ko bul parcero se come te dan kilo pa boca. Lo que foi pakai foi eu ku ai. Pakai mo para dia aku ku malo. Kai. Oi. Kalau mau video buat boleh bang boleh. Mas joga lá. Ya. Kami orang bukan. Ya. Ya. Ya, boleh so. Dia boleh. Umar mak saya betul. Ya, baik baru foi. Boleh. Aku posiro. Apa? Ya, boleh sesuatu. Mak boleh lihat. Dia le kuor pa ku desse le so ya le malanga farol yalla kawan ai pa mag yom le wak ya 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 ngai, nak tener macam suami, mari koi.
Lele mapa fauna ya. Kasi kai si tira toko au. Ora maka u leo. A fai fa magia iga kau langa mo mo mai. Oh to maku ai. Oh, ora se paga le rani ko fa ua fa magia. Mau ala wagana. Au ami ngau ko peso royal fota. Gasi mal. Dia tahu ke mu. Wale so. Asi Paolo que se sepa. Se Paolo que tu pura la so. Mau ala wagana. Vai ser a culai de coiaço vai momoa. Naku calo no meio. Fai malu, fai va. Ora não faz wapa aí. Faz caicelo. Leo maliere com malo. A sábado de vale qual é do barulho. O maco leo é pô. Fa manguia le tua. I kau langa so fua wala le tua boa kaya. Ya, ora fa lava lo maco ko. Manguia le kaku aina. Ah, papai ya. Ko inga makua, baka makua pasi berpensiun ya. Ini lebih apa? Ini pensiun lagi ni berapa? Kalau dia kau balik. Ya, kau ini kau sini sebab balik. Bako bu, ya, dia mau bako pamaru buat. Dah sebelum buat. Iki au mai kon fara ka kumela. Dah ngau dah ayo ni. Kau yang ngau si pasal ni. Kau yang palasi lagi. Ngafo ke ap kau mafkama. Ya, bele melawia kemudian apa dia bele tu, kau kalau so, baku soso, ini ba. Kau pera. Kau ingat apa apa? Orang macam semua. Kaya baku rau. Kaya. Ada piko rumah orang makua. Ya. Dia. Awak pun dia. Ya. Biasa lori yori selawan maku. Lori. Ui, makingan. Mana makuk? Ya. Ha? Rumah yo ore na fae ya. Ya. Mai ku sa apa? Kau masuk ini kau. Kai wa bau ni pe ya bau kai wa na. Ya, aku masih belajar ya.
Paulo le querisia e famani la sinaina puana seio I meoti ai dai ai oli
Alole, Wright. Alole, Foye. Bale, ninguém caiu. Quay rồi ngay cài ao rồi để không có là con đi để mai có không mà mình ngoài qua quay là sao quay ai cả có mà sao mà mà em mà cái ôi ông cô đã không nghe quay để mà nghe đâu cái này nghe cái am mà cái phải phản nghe cái am này này Rapa ipo pe ele só seu le lupe muor kaya mango. Ole le mo falu. O pai ipo di lor seu nga kaya mo. Bare pupori nga yorkea. Ole ala la po pe ela. Ilau fau. Abay sa mako mga loko siya po sa kalakalang ka. Ang mga tuwa ulit huwag kasi niliulang biya. Ang papel ya. Ayaw kaya yaher, papasay, apiway. Bae papahaw, ikuwe fio, lukawain. Itu kecil, kau bilang. Kau mau ufak pulau di langit. Pulau balik langit, pulau balik langit kau kasih saya bayar lagi kau 10 lagi ada kau sakang 2 lagi. Pulau balik isi lagi kau kasih saya bayar isi lagi ko sa puro walang iya usung ako yara ka madalang long ale lagi ko sa lag long ale lagi ko afe long ale afyong ale pari long ale mau ka silang long ale pahia ilo ko vai ngali. Ya, yes. Oh, boy. Belum ada lawan ya, bang ngapul oli ya, lawan bias. Iya. Belum ngapul, mengapa lo sang sesema, wale lagi. Iya. Belum. Semangat tu ada waktu baru lah, kele. Dia sampai malu ya, lepas ya lo kau bayi ngai mau kele. Iya. Kau bayi fai lebang. Kau pelele ya, di bawah kekea. Kali kau belum aku mangat. Ayo, boy. Oleh kakak kep, mengakai pagi. Bawa dalam ai, peau pati lor mas. Iya. Peau kah, peau dah bah. Peau so, peau kakak kulo.
Wasininga boy ngal pakisinga wanga ngal pakoko. Pero tekalaga ya pure makoko makaya beto yo Samoa. Bawale paki mangalo boy aba ngakanga. Pero tekalaga ya Samuyanga. Mangaku lama. Ore ako pai fica ngalo pai kokasi ore ku. Oh, gila. Awak kali kau boleh stofa wa naik kur kai. Ele semai mai boy naik kur mak. Ar fica ngalo ore kur mai kau ipako. Mereka benar mai go. Mereka ele maya. Mereka ele fokia. Awa oia ngau mai oia koi koi aves. Mga kuwari kay kayaw. Ole walang iyali at yung ang alaing mo babae. Walang iyaw malay sa hili. Narumilo, makukoy. Adit. Lahat yung ay pulo, makaway mo ito. Awa ole awa. O supang, ole kakalaing nga yakangol. Kaya la malay kuwala luar malam luar kuya kuwa. Adila. Lagi apa ila piaga sabole on. Apa saya lo dilo mayap. Bawa uspo ke Congregational Asiata. Koko perkoi. Kan ala kawa. Mga kuboy ole wa abi mayele kuwa. Mga kawa. Sunga le foi down. Eu vou falar na barriga do diabo. O calaio cau. Aí foi a foi no canal. Vai. Mga kwa ka pu. Vai. Ele caiu ele é o mau que caiu para pegar. Dia kwa brega. Mga foi. Eu tenho que mau lá para que o capeloima. Na ko querer falar ainda tudo de filmar. E aí vamos numa lição. Vai, eu vou para aí uma, ela se bate o foco, mulher não fala. O fel e aí não fala, a mulher, vai a filha vai para Maia. Dois, vai aí na sala. Eu vou ter que pôr. Já calo, calo. E pior que vai ganhar. Eu vai caminhar no cua, a cua. E eu vai para Massama. Ela wah, subai polisi kanaka. Kalau ngabaka, kewalasi ya Samoa. Sumai pedaung mari petua. Ya masih lama kuah ya meli. Ya bukan malu rumah. Orang ya. Ele ayat makuk. Mari parat. Iya, Pak. Oh, kuala kuele kau ambil pas. Oh, kuah ya lagu. Papopoan ya semua sekolah boleh pergi tua. Ya. Saya ilon mereka mengat. Kalau bang. Tidak. Ada kemudian. Kasih. Hei. Besok kalau sama sejak. Ada kemudian pergi. Aron kemudian meleleh.
Ko fare ke yo ko waima. Ai. Lava. Ai ku ai. Dia sa kau kalau pelele. Dia lagi ke sakwal. Pai so sa ula. Tala Dia lagi foi ya leu. Oh moi, ko kan. Dala kaya ile pai. Cai. Dia mengaku akan Ya. dia lama wa pai lagi belum kalau kan bele ya pai ya na kalisia. Ye. Lu ngau kai ka foi le ya ola ka ka upai le. Ole. O pare o le tuale, pa que ngai ngo, o te ngai pa ka. Ai. Ai. Supaya Cai. Oli moliak que se lima de la cala. Kalau mau pai dia nggak tahu dia kuat, kalau Ele tá na loja foi ninguém cu. Yang orang kau kuai foi kau. Ade. Ya. Cuma kau sih kau luema. Alo, cai. Ai. Yang oli moliak jadi masalah kala. Alo. Carvalho, socorro. Cai. Luma, vai, causi. Aulama, soy fua. La común. Ya. Pare el suma ya kau ni. Alo. Cai. Cai. Oli moliak foi jadi masalah kala. Alo. Cai. Cai. Ai, paror. Alo, Paul. Ai, no posso tirar o final web. Ya semangat. Yang orang kuai mulai macam. Bele ya. Ya. Bele kau ya. Oi. Wah, ngau desfitau ya. Cai. Cai. Ngau desfitau. Alo. Cai. Habis itu apa sih? Ayo, kau singa. Gama. Ai, pai. Ya, desfitau apa sih? Ngaku apa ya? Desfitau, apa sih? Belum itu ya. Ya, desfitau. Dia keluar dok desfitau. Ai, asyik puasa rumah belum kirain. Nak pun mengendak pada rumah. Sekarang, saya cuma pakai mainan dia. Pak Wai. Ya, keluar ya sesuatu. Tagaolo Asiata. Ya. Dia. Jalan. Dia masuk tak. Oh, lama mau rumah ini so. Iwa kau sahili. Rumah yang pokok email makimo masai. Oh ya. Ya. Ya lah kamu payah. Lalu Paolo, tahu palalilei, kami nggak tahu mau Paolo mau Bisa. Paolo, Bisa. Ini rumah tua. Rumah tua ini laku sebab. Baik. Cai, socorro. Camarão. Boleh amalo rumah. Cai, não precisa. Fui para você. E o pão, a normal. Pai kau itu nak. Ya. Ele vai para cá. lalu lama itu Paolo, Vai, foi por aí, vai, foi por cá, o mar vai atorar, vai. Tapi kai mu tu. Kadia mal kai mu tu. Dia ngalu mali dia. Ya. Ya wah. tahu palalilei, Au. vai ele abre Kau ni bawa ni. foi abre Langa saya yang rumah tua yasu. foi abre Kamu be yang pala ni. Paolo, Cai, ao mau le cupe. Ua mai, umana, masangiai. Ya, pai. Oh. Vai. Ua
Kalainga, pai. Mosi bebe ale masala langa le la. Ia apa ia kau tengah. Mama mai ora ai ia au kele ko. Kai. Mano Paulo. Aja amano. Kalau lama yang pikalanya leo. Mai se foi fa ko anga ngai tur ka kuai. Ia. Ele ia se kau kai poco ele pisile di uro sa. Ia. Ia. Ule apa ia le mai o kangaka. Kau kai. Dia mai ia aku ida le liu uro sa. Ia. Mangat ko. Mako kele o lo mai. Ya. Wangi wingo bisa malah ngapangau ko mo ka kuai. Ia. Ya, ano pangia. Ule ele pa mangalo. Hai. Hai. Cek. Yo alang tangdali aso pasal mga foto makaya na mo ay pangoy ay Bisa perempuan percaya ini jam sah. Ya, yo ba ko. Oh, ay. Pamangan. Yo kangat kalau mamalo ka fasing manga. Iya. Ano nga ko. Hai. Mamafa de koko ngai lo le mai. Ya, oh iya. Oh, Ba ko ke mangat kele lo ma ko finge. Apa yo le asia. Ele ko ami mai. Ano Paulo mau faz sale. Ya. Mas pakai. Mas pelo molo. Yo ki ko ngai ya. Ale fai ko ko. Tama ano Paulo Makiva be maboa. Ngofo bea. Be misa. Be le misa. Ngofo bea. Ya. Mga kole ko kala yo. Wa pa ule lo kumuni mule ko se boma. Ya wa uma ma fa bolu mama fa bea kule. Ole ngai fe ngai. Kala yo. Bon. Dia wa kala yo. Ole yere ma ba ya misa ma. Oi. Ai, ai. Cai. apa wacana Ya. wala Se yere uka ya ile ma ko fanya ni kaya. ai nama ya amano Ya ma fa ya. Ka kumur ka ju ma bai. O uma ko nga ko ma isai. Ele se ko. Dia ilaba ma se vai lá. Ile ma ku ngai ver ma kiba ma se sai. Porque mo foi vai vai ile a São Paulo ka tua. Ya. Ya. Ya, excelente. ano Kau pernah kau kasih nggak? nama le ano Halo. Yai sa apia pinga sama yai na se e ma te mai kisi na o pano mo yai yo ka ba ai ke kayao Maro ko pai yai na nei Kau. Kai kuai. amano Kai por. Ya, sepuluh apa sih ini kerja? Oi, ai. Kalau lama dia pai, Iya, kai. kalau pai lama jadi dong ai, rumah keluar lo, ya. Ai. Dia kalau pai pulang ini cuma, Iya. apa tua wadiai. Iya. Ya, dia dikasih aja kan kau ingat kau mau berapa? Le fai o kia wa ngau ia. Yoi, kau boleh sekarang kau. Ya, ada pan. Ya. Kaya hai. Kaya wala mungkin baru. Iya. Ay dapat boleh bakal. Jadi kau yang baku, kau kau ingat ada dua. Itu wala. Bila mau bersui, kau kuat yang kau. Yang kau. Nak ada yang kau ingat di sahur mungkin kamu ini ya. Kaya hai. Kau orang bagus sahabat kan baik. Kalau kau ingat media. Belum lapor ya. Kaya. Tua sedang kalah. Kamu ingat kamu di masyarakat. Kaya. Waktu lo awal budaya, oi. Kenapa kuai? Ya, aku kalau dia mereka. Kuai kan kuat. Kamu, Yo.
Ya sé, no fue menos cala ya por apa. La por ya. Wala ba para para na. La por. Kaya Sao? Gracia. Lewa, hai bukumak, mulai na mga drive-by, mulai na Taiwan, Purkai, ay suman-suman masagay, kung ipayo na Purkai, na yung bagang mo, yes, ako ang makakuya pa niya, Letiyo na ina sa kuala, pagpapu, bago, pagwanga, matua ketalay, maoy, salbuyak, Porque foi ela vai o pai aleu vale fio e o o sori tá fio para os brigou com aí vai a fio sai o pão hoje sua forma mano e aí na tua se ku wala valeu fio ya papelea e de para mamá com bolas ya vai cá vai o pai ora aí não vai igual para a boa eu vou ele só beleza já tô com loi eu vou levar uma marca aqui olha marca o cara ele só o kit bang wala ba marca essa o mania na fala Tagaolo lá o eu o África foi cara ele tá como para o homem ai tá normal Vezi că vreau să-l pui iar în ei curtai. Dar pe ele fai. Pun ia vreau să stai. Dar o pau. Ca cai lo consicila. Ia visa mă fala. Are un cumăr. E fac mă bau ai. Ele coi mai ar fala o. Polea foi sau cu colai. Eu vou ia cu fac mă bau ai. Pe ele ori bat cal. Malo mo le koma le o e mau para la mai ai para la mai e ko kai dala sereni ko ia ke la au para i pala pa kai wa yo pa peang ma ko ya se va e mai ke yo ya Pero ko roi ya ngi ku mi wa ma ko pa alo leo ko mo lu ke pa le ni ya ka ge ko kai kai de ko sau se kai Capo foi possível pá. Ah, mas o cara é papel, o como é o cara lá. Se o cara com ele vai ser pouco. Vai com ele, vai mudar pouco, vai. Eu, mas o cara ali, dela com eu só com cara na sua. Já, tu le o com o cara lá. Sabe se cai? Capo foi feio. Ah, meu amor, é só, vai. Já, deu uma para lá. Nanga masalah. Dego kai pau sama ko kalanga be ko yal di pakulalo. Maka ngalo kusila ngalo tikalenya ni yas. Ya mga kufu. Ya dangu ngale lo. Kene ko isi o pia pa ngai ngalo ko mo ko ni. Ya lo makula kalaka ila. Ama ko ke ila. Na ko te mo ko mai ai. Ya lo ko pia la so kai ngai ala telefon. Ya, o kako foi pelo aí ele. Vai. Eu sou almoço. Na porque eu vou com ale com café. O problema é aí não me. Eu vou falar lá o mal cara. Dois. Na porque eu para mo quase se fui. A ma ko pa pe a nei ko fialo mai. Como o que cai ali a ma ko não faz mal. Ali que foi a pa aí se o tava para aqui. Kako fa masani mabdele masani au. Kamu bol. Kaku weba manuisha mafana. Ala kama ko pa ya. Pesi siya mayo mak ko mo ko ingolo yai mo ngai la. Awat ko
Kaya lang wak mo yung magpapasapay mo kay Kapeka. Ya kaya mo baka sa ko mo lang ay kalay. Ya kumau ya faz balik. Olha só, dia na ko sai, dia ko batat. Aku kan ada ngai sana. Lowo kan kau pola kan ngai kayau. Dia aku mani ngau ni. Masa koma mal prasa. Pai. Ele boleh boleh ai lalu dia. Boleh apa? Pai. Apa kena pai mengai pola. Lewo mari makan ai mari kan ngalo aja. Ang wet pamalulong mai. Kaya ka wala mo piel kong kang ma. Uwan mo. Pai. Kaya sala sala. Paulo ka mar kay kaya. Wala pa kay kini lang. Mau lumay na to. Ay muli mai na ikuan. Aspek pa. Lama ko. Ang maulong man ako. Kay kaya. Agak mu. Kaya mo siya kusi para ka. Dia sampai yo ma. Lembak ko ay ko ka ngai ko ai ka. Tabu. Ngai kaya. Mau rumah le sao. Mau rumah le sao ma. Ala mak ko. Mau le ngama ko ngai ka mak ko pa ya. Kapwa inga ainga wala lua. Lewa le sao. Ai, lama ko tur. Kalau pangan berfungsa, maka buat dan buat wal kuat. Kalau ya. Coba yang berapa? Yoi.
Mama
malu na pa oe no mātou. O mātou iai le nei tae au. Tono lo malu nei. Si o mātou awatu le vi inga. O le wha manu ma le wha rintanga i nao kia. E re hero mātou o tua. E hui, i do mātou uru whale lo malu nei i le loi mata malingi. Ma le loto whaawau. Ei oi, mo tari tonu, lau whanau ke wisi anu. O oi o le Tamā lofa. O oi o le tua soifua. Ke te whaia mea siri siri o i lau whanau. E Tamā lofa e. O mato amatalia le nei sauninga. I le anganga atoa ma le whaamau. Amen. Su mai totonu le tato ainga, a pene si whawhoina su mai totonu. Tu lau le paino le atua i le nei tai ao, tu lau. O le atua mai le vavau se o atu le wha vavau e tāpua i uma iai sa moa me ka le sia uma. Le atua lau sa uninga le nei lau o ona. This is your service, O God. O le aso le nei mato te wha mawai tu e le tino. O le wha whiangainga ia Pastor Tagaolo Asiata. Ia maisi ona suafa. E le atua ono o lou mamalu le nei tai au. E lafi ai le mamalu o le tangata to tonu o ao le atua. Ona o oe o le atua fai vavenga. O oe na au maia le mana vai tama mau latou ainga ma latou tamu wala lala le nei tai au. I loupa ia le atua. O loupa ia la le atua matou te fai ai le nei sauninga i le nei aso. Tulou. Tulou pa ia Yesu Keriso le na maliu mo lea. Maliu mo i mātou e tongi ola i mātou te oli ai le nei aso. Ai se ao le nei aso e i loa i le tangata e uina oti le tino a ola pele anganga i a Keriso. Ao le sau i a Keriso o le ola e wha vau pea e le umai i le tautua Asiata e wha au pea. Le tautua Asiata i lona li whaola na wala a wina o ia. Tulona le paia o le anganga paia le nei tai ao na te whaia wawenga le nei tai ao i loto o tangata o mato uma. A fio mai oe le atua o lau sauninga le nei. O le viinga oe mau o lunga le nei aso. Ele se viinga le tangata. Na mato whalongo na po i le tele o tala manei o lau auna a le nei po a nei aso. Mato te wha mawai atu e se tasi toa. O wa pa le nei toa. O ai nisi toa tu mai. Aia. Lea. E whaia le fina ngalo o lota atou atua. So welcome mafio mai i le service muli o lana ona i le nei lalo langi. O wa e whau nana malanga i le ngata i ngei a whawhewhea le malanga ata ua. Welcome to Cornerstone o se tasi a vaenga o le malo le atua. Po whele whawaa e te sawai me metotisi e whekasa po le alama le kalesia e tasi le unu le kalesia. Now Yesu Keriso wa tātou pise te sao a le nei aso. Ai fia tangi, se tangi. Ai fia nofo, se alala le lei. Ai fia oso pati pisa. Please feel free. O le sauninga e whai le mamalu o le atua. Le nei tai au. Welcome. Ano suafa Yesu. Amen.
La Aso ole Tamā por kala. Ole se uso le nei. Mai mati Asiata fatasi e matua lo Asiata ia. Fa mai ia o le tu vai o ia le tu malos. Ia inga moli maul tangata ia ke riso au le olanga a mata fata wa ona po fa fatai wata fa long watu le mativa le tangata wa le mativa le tangata viva forever ni tangata o le atua o lau titino tu a inga right kamu oka se fa manuanga le atua tu a inga amuia o tau o le tautua o tau matua ma tautua le lei i lota tau atua ma nei na whaonganga ruku mativa na po o se short gap po o se short time ua tā ele le oa le atua aisea na mativa le suenga o le aonga for a short period of time o toe mativa tanga olo o ile ai o le makua mau oa because ia tātou i loa le teimi tātou te tau a vea ai ma malu ma le telo le mea alofa. We know how to handle the great mativa. Ia se vai tino. Oka o ni tino. O ven mativa na po. But mativa is a short period of time. Ao le oa e mai le atua tau atua. Wa tātou manuia le neita o ia. E se si iwa pēr ruma I lima o Tagaolo ma vivi I lona atua. Se amu ia. Una toe a o mai ta aso muri. A penalo tātou atua e alofa ia te tātou. Sesten, ia sumai. Hallelujah. God is good. And all the time. Ele leile atua. Taimi uma. Moe. Ina nei o tau whanoa noa. Pei o isi. Ele aiso lato wha moe. Awa a whai tātou te tali tonu ua maliu Yesu. Ma toe tū mai. E whapea fo'i ona au mai ele atua. Whaatasi mai ia. E o mamoe. Ono Yesu. Ma tau te whai atu fo'i le nei mea I ate o tau I le awhionga le ali. O I tātou o e ola ma tutoe se I awhio mai le ali. Tātou te le mua I e o mamui. A wai awhio ifo mai le langi le ali I lava. Ma le alanga, ma le leo le angelo sili, ma le pua le atua. E mua fo'i ona toe tutu, mai o e ua oti o ia ke riso. O na whafua se ia leo na aveina e o I tātou. O e ola, matutoi. Whaatasi ma I lātou I au. Ina ia whitai ai ma lea li I le vani manimo. O na tātou whaatasi pia lava lea ma lea li. O le nei, ia o tau, fe whaamawhana ai I nei upu. Hallelujah. O lea awele tātou vi inga I le atua. You know, there's freedom in this place. Worship our God in spirit and in truth. Hallelujah. It's up to you if you want to stand up or sit down. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Fatasi maui na e poa imai na e poa imai na e whai a mea uma o oe o nei uma ia vi ia oe e wha Fatasi maui na e poa imai na e poa imai na e whai a mea uma o oe o nei uma ia vi ia oe e whaamamau e whaamamau o te bibi
Itapenai ole taulanga matuna oni au e mana oni ai loma tai taina lele sauninga au sisi o matolima e maia lau patau tainga ole fata Itapenai ole taulanga matuna oni au-auna e mana oni ai loma tai taina lele sauninga au sisi o matolima e paia lau patau tainga lea tua oe ole lalo lagi le matai oe ole matangi nau sau te tainga e manu ele sami Ia oe e utai tafi lea tua oe ole lalo lagi le matai oe ole matai nau sau te talainga e manu ele sami Ia oe e lutai tasi Wa matosi o mia ole fata Itapenai ole taulanga matona oni au-auna e mana umi ai loma tai taina lele sauninga au sisi o matolima e paia lau patau tainga lea tua oe ole lalo lagi le matai oe ole matangi nau sau te talainga e manu ele sami Ia oe e lutai tafi lea tua oe ole lalo lagi le matai oe ole matangi nau sau te talainga e manu ele sami Ia oe e lutai tasi Mamatou alalanga mapepese Whamanu i le sili ese E te tawi e te reo vinga Lo sua whawhanene eina E te tau Ia te oe le vinga e paia lau patau tainga lea tua oe
le atua. O oe lava o le atua o le lalolangi. O oe lava o le atua o Samoa. O oe lava o le atua o lau ekalesia. O oe lava o le atua o le tino ke riso le atua. Le nei tai au mātou te vivi'i a te oe. Mātou te whaamanuina lo suafa. Awa e paia, e paia, e paia lava oe le atua o au. E mamalu oe le atua. E sili sili lava oe. Awa le aise tasi e tusama oe. Le atua le nei tai au. Wai e mātou wa e manatu mai ai. Le atua wai e mātou wa e manatu mai ai. Hallelujah, Jesus. But Lord, we thank you that this morning we celebrate your goodness. We celebrate your faithfulness. Because you are the King of glory. You are the Lord of lords. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. There's no one like you, Lord. There is no one and no one like you, Jesus. And we declare this morning that you are the God of all, the King of glory. Hallelujah, Jesus. That you are Jehovah Rapha, Jehovah Nisi, Jehovah Sikinu, Jehovah Shalom. Jehovah is your name. Jehovah is your name over this place. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Na o sau fetsa lainga e malu ai le sami via oe e nuta itasi na o sau fetsa lainga e malu ai le sami via oe e nuta
nami na sau wa malu ona le fetalainga kiriso. Lui noti o tau, ai ola pea. What a great hope. What a great message. Ya la vasolo lo le tato por kalame. Wai umane ni vai aso. Ele umane fietala no le au na le ale atua. E una mau au penga o umala na tau. Ia ai tu mai le awali nei. Tu mai a apineru, asiata, asiata tete. Ia makari ma le whanau ma le ahinga. Pa au penga le nā i tiu wai. Nā mai foi nā au penga i mātua o mātua ona le tautua i le atua. Ia vai le tātou po kalame. La whasolo tātou mori mau le tātou po kalame. Ia sumaia. Ia saidi mari. O te mua lava o nga o whātua watu le whaia maurunga o le sauninga i le nei vai ma le aso. Ma lau stui lau tunga i te kai, lau tunga pasta tatu, tunga le lipo ma, ma le whaitua. Whapea poi le whaia maurunga o le au whainga luenga tofi a le tua ma o tō whaitua. Mai se poi le whaia maurunga o le kanesia, Iona vaenga ese yo tō whaia mo tō mamalu mo tō sa. Mai se whaia mawalunga fōi o wō mai masani mo tātou awainga. Ua tiki ko ngoa e ni fōi vaenga o le kako mōri mawinga o le koe sauninga o le uso fōi tamā. A ole I kau mawhai atu I se moni mau e o ana whai loa le tangata wa po I si le pia le whai o samu e o au o sai mali Asiata tangai leo o au o le usu matua o Tagaolo to whama tau mo mate o tua whine e to tasi wa ula o te mutua. I le matou o langa ma le soifua mai tonu o le matou ainga I le utoli. I lava ona o tau whaakoponga I ai le pōna pō. O se tau mwhainga o matou matua. Sa ili le vao, sa ili le sami, tau whai pa onga na tau. Alu o na umalanga lea I New Zealand. Ta ini mai fo I masosoani mai o matou matua. E tai na ua wala au si o matou tamā tala voula. Na malanga atu I New Zealand ma le sunga le li I matou sunga le li I whai te au I a kamu Tagaolo. E ona tausi o tia po I loa I Pelestene lea o le kalesia melkisi. Sa malanga atu o le whaulwhalenga o le whatsai o tau. So e fo I mai lea o le sunga I whai te au I a kama. E mātou tāka whau ai ma lo tamā. Na whainga ruenga ai le nātou. So e fo I mai lea o tamā. O fo I mai pe lama no whai atu e tua le ainga I le vao. Whaatuanga ma le sami. Ka ina fo I mai wa wawa I atu wa te le e a whainga o le whaatuanga. O nā lulo lea o toe
uli le vau. A wale ai se whaai te kenga le taimi umi lea sa iei Nusila. Pei te iane, ia ua mai. Ia mau wa whai lava le fina ngalo le fi. O na auto e fo i mai lea. Saulo lea ua o wa ai. Tō e sio kina aola iki ala na i uso ia mako anga lea ua o au mai ai le tū lea. O manatu lea, o lea u le toe fo. O na tā ua ia tāu lo ma futa ma sio kina. O na ua tu ua na au ia mana i uso ia. Ma sa pa manuei na koi ma o whainga ruenga se tasi o fisa o le malo, taimi umilawa. Ia, o se o langa e pei o na uwhai atu. Walu ai, ma whaa onga o uso. O na uwhai atu lo lea e se o uso lea. Vai. Wa o toe fi alu i sila. Se i toe sa ili mai le sosoani. O wa leo o uloa wa a ongo o i korisi uma lea waenga lea. A si o uso lea e lona lu atu e tia. O lea o e le ofisa o a o. PTC sa ua na teimi. O walu lo lea. Ina ua pai langi le fo launga ai Tamā o le uso le matu Tamā sa swafa i tanga o. Una fili tanganga lo lea o le swafa o le matu ai. Petai o au e matua o lo avatu i eile wha mua o nai o uso. Ona auto e fo i mai lo lea whai le matu tala. O lau tala ia Iosefatu. Fatu, wa ai oe. O le mea o le saa o le ainga. E ngofo le ainga. E ngofo fo i le ngu. E kausi le ngu, kausi ai. Ai le ai se saa o se ainga, ngā ngasau saa. Ai alu ngofo mai tau. Wo uwa ai aku i aki oe. O lo iai wha manuianga le kua. E ke lai kiki. Ai ua o mori mau o lo iai ka leng ma wha manuianga le kua i ake o le usi. Ai sau. O mako mali die whakasi ma o uso makua. O le a ave oe le whiringa o le kofā ma le wha ukaukanga ia o suli uma o le kako ai. Pei anga o whai aku. O le kofi ngā mai le kua. Ngā o ngā whola kulava i le mako ainga o Iosefatu o mako malilie o le a swafa kan olo o le mako ai. E le ai sesing na whako ke. Na malilie uma le mako ainga. O le ase Iosefatu le swafa ka mo. O le winga o lau kala wa leinga o a maka mai kua whapea. E ianga o whaiaku. Inga ua swafa mai Iosefatu i a kanga olo. Pe ianga o kou whaafonga i ai nisi o mori mauanga po. O makua o mako o makua e ongo kama ai kasiri keiki. A o mako kupu ae ma mako ngofo i lau sori. O le kele o whangau o kamu, whangau o sile, whangau o ku, whangau o papu, whangau o sale. Ma si o mako ku whawhinge, o malelako ku whinge o kaukala. Ko kele o la kouia, mako kele whenua. O wao ngāwai kaui o mako makua e le masangi fo le koe o kulanga o iei le vai kau ngei. Pei kai ua mako ngofo mai fafo, ma baba ai mai. Inga ua kulai mai o kanga olo Iosefatu.
Lea mo li mau a whai o ingi mako kaua ainga i anga po. Mo li mau ngā luenga. Ioe. Wa koe fusi fusia. Whangau ma whangau. Ai mai se le lupe whalele se kasi o ainga. Tunga ia moni o lea sumai a whalpua. Se kaimi mua lea sa o whenua i ei po. Te ianga o whaia. Ai a longa finga upea. A o a vea pea ia. Ma whao ngā e lea kua ia. O longa whaia o le whaiva. O le kaukua i ainga. O siosi i ainga. Kaukua le nguu. Kaukua le kalesia. Ai sa wha manguia. E lea kua i longa au nganga. Wha le o inga o le poko ma le mamalama. Ke le kau wha kalkala inga aku. O le ngae pola sia i le polo kalame. Wha manguianga le kua. Sa ave ai whafo. Ma waku ei ma lo au kakasi sa au ngai. O le wha manguianga lea le kamala. Lea wo o mai al vai kaimingei. Pei lava o makou mo le mau le loku whala inga nga po. Sa kau mawhai lava e wha malie e nga mo le mau anga po. E mafua e sea. E mafua o le alofa. E mafua i ngā ruenga. E mafua i le kausi a inga. Ma le wha mau popo o ainga. Le ala lea sa o musu o kwei ang po i se osu aua o ale kai. O le mole sangi mai o ainga o wo mai ma sangi fia mole mau. Ele se mea whai ngofia. E ui ngā ume sangi nga po a o le kala ngā e mole mawai le kangaka. Sa ngā lue ma le alofa ma le wha maongi osi ainga. Lea ua mori maua mo. Kala ngoa mai sa iaku ngu mahu. Pa malo si au i langa ki au malanga maluenga whai kongu ai. Ele ngaka i lea. E ngau kousi sila i ai le pokalame e kolu a inga kele o le mako ai. O le mako ainga i vai moso ma le ainga i saka whaitea. Inga o wolai whapea i kukongu o le mako ainga. A o soifu a pea ka mā o mako o mā o kapu kanga olo ma kawanga. Ua fiu le ki ngā olo ka mā e kau mawhai ave langa whangau e wha makai saka whaitea. E le ai sesi e fi alu iai. Ai sa fi ngau pea kau vanga i lo mako ka mā. Sau ngā alu e pai oe masui o lau wha ngau. Ke i makai mai le loo a inga i saku pai kea po vai moso. Pei kai inga ua ma lia o lo mako ka mā. O le alu. Pei kai inga malanga kuloa i musika. Po i mai loa, wala au le kua i ake. E le kingi le wha moe moe, wa le kau le miki, sa mo mo i ai ma kua o mako makua. Pei kai inga ua, suafa Iosefatu i aka moro. Kasi lea, ngā luenga ka ua, ka ngā oro. Ta ia koe, alu masaili. Se i whakaungu le mangao o le ki ngā siuka. O malanga mai ka whiko walasi e peo ngō kousi whia le mingiska o whale mai. Ko e malanga mai whafo ma ua ko i mai e kausi le ai. Wa ko e wheso kai mo mako ainga i leo sori. Ma ua whina ngalo e loa walasi. E au nga wha wau le miki a si o mako ki ngā o si o mako kama.
Tau walasi kalongoa mai ya mako. Le kala le mako kinga alu. Alu e whakaungu le mea sa loko i eiru ka ma. Ma olea ma swafa ilo ia pau kea. Walu suanga. Wa mangao kanga olo Iosefatu. E wha lau tele. Ma pue mai le ngapa o le ainga i saku pai kia. Ma olea. Wa wha ma kai ngā ere ko kele o suli o kauwanga si o mako nguu le suli. O le winga o la whamkalanga pe anga ufaya. O ngā ruenga al kangaka. E le ma whainga ngalo. Sa finga inga ia. Ko e wha mau popo mai le ainga. Ua wa ai ia le kaimi o mako makua. E le tingi mai le wha pia un whai. E ala lea o le mako. Kau mwhai whai se mori. E le kele fo se mori mau. Wa ele koe kau mori mauinga le suafu o le ngei au aunga. Longa au nganga malonga soi fua. Kau kua kongu o si o mako nguu. Mai se ya o le kalesia. Mai se o le malo. Ngā o singa natu lava i le lifa i eise mori mau. Pai mai le whaalinga e tolu o le maka upu e, o le whai upu e lima. O le manu malo e wha ofu ina o ia i ofu sisina. O te le solo i e sea fo i lona ingoa i le tusi o le ola. Ai o te tau atu lona i ngoa i luma o lo te maa. Ma luma o ana ange. He who overcomes will, like them, be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angel. O le toe ngā luenga le uso nei. A tau o le amalanga atu i whaku. E le whakua o ia le ngā luenga tanga olo whapea ngā o mato ainga i tonu o le uso nei. E whaatino, vai moso whaatino i saku paikea, whaatino fo i a inga o le makutina. Ai whaatino fo i whafo. Io e. A whalongo ka olo le amomoli le whai whiau o mako a inga. E kūla vai runga ma malanga. E le aisesi o mako e kokongi a meise pasese. E kokongi a ia longa pasese e aluaku wai. Ta whiangai fo i se kasi o mako kau songa foi ma inga i whai poiponga se kasi ua whamanguia foi wale finangalo le kua sa malanga aku kang olo. Sa malanga aku e whakini. O le kau sanga le ankenge. Nga ua uka umai ai o le a whai poipo si ua finge. Kasi ala kala kang olo pa mea kia au e te poi. O lea lea mākou malanga aku. Mākou malanga aku maluisa. Ma le whangau, mākou malanga aku makolisi ma le whangau. Talo whai. Mo le mangaku angi ai le makiwa ma le vaivai. Ma le lea au au. Ae se au. Whakaua le lofa. Whakaua mo le uso. Sa aula whakasi. Ngā lulue whakasi. A o ngā kiuke whasao le ainga. Po o whafo, po o le ngu, po o whea lava se vaenga o kākua kumunge. E le malolo.
upo le akungu e le lei le makiwa whaakisanga. A o le nganga leikong o le alofa. Ma le vaai o lo whai o ngā kiuke o ia o le sā o le ainga. Kau pua mosiosi ai. Ia. Kongo lava le mo le mau o le anga. Lo e po inisi e mo le mau. Tagaolo. E le ngalo e le uso. A uvili mai e ka ke whasoa. Ke ka aku mea o le ka ai. E ese lo fia fia. Wa e koe ao mangongi o le lolo o le ka ainga. Sa ko paikea ma vai moso. Ai mai se o whangau ma whangau o kako makua o kako makua. O lou mangu malo leo e le ao le li. Wa e iai po e le kua lou au ma. Au vili mai po. Fai mai e kia. O le ngei lava. O ke sau fai. E fai au mea oma. O fai aku le ia. O a mea e koe kau fai fui o ngaua. O e malolo. O langa kala ia kia au. Wa wala au lea kua ia kia. Fai mai lea kua. Alu o lo iai ka lengi o lo fia wha ngai ia kia oi. Alu I marua. Ia onga ai. Te I fai le mea o lo e mga ai. Lili aku le amakanga o le kausanga ngei. O lea la whai lo whau unga o le vaenga momua. Ai le I uma e fia whau wau langa tukui o le onga whai fi au. Sa o whaafikai ma ua maua mai ia ngā suenga e longa vaenga mua o whaamanguia inga I lea lofa ma leanga le lei o lea. Wa fo I o lau o whaamanguia lea kua o fōa I ai lea kua Te au ma ngā ruenga wofo I ngā ilonga ola. Le ngaka I kausinga o aina. A o le kausinga o nitanga o ruenga. A o le wāwālua e sunga I a pasta. Talo whae. E le tingi longa whāmu. Longa tikui o le. I lotiko. Sa whamoe moe. Ia pai ai runga le mea ngapa I mea. E ua wala au le kua ia. Au e ke pole uso. O la ua whakali mai lo kumakai le langi ma le whailonga nga e mangao e whaking. Au lela e alu e whaking le langi. Whaafikai mo mea umasa e whaia. Mo le kako aina. Ele I uma unga ruenga. Ele I uma unga ruenga. Wa uma ngau kua lalo te kasi o loo o lua se lua o wale kausinga o lua. Maunga. Wa ai ele I uma kanga olo ele ngā ruenga kanga olo. Ia koa lo loko. Wha wau mea wale ili umau whai e ka male. O lau kala se kasi o kua o le makungu. O upu o le ngu o le kungu e asa le whaiwa e le asa le misara. Ua fia e wa ua pala au le kua i ka malea. E maa fua isa. Yanga o le ki Apollo. Ma le loko. E le mangao e whaking o le mea lea sa ngau e ka male. Ai whango ngoa e mongi le lofa i ngā ruenga ka male. Le ala lea
Tagaolo. Ka e bili aku ia kia au. Vai o le uso. O le la fai. E fale mapu ai le ngu i lunga o lo kako pamua. O la ukala sa pia Tagaolo. Ia kau kua ngā mao e. Awa ngi fai i lau loko. Awa ngi fai i le mea ke mga o ai o ngā oe o sa o rai. So alau pule. Ia kasi ro kako ai. O le fale mo le manguia o le ngu. Wa e fai mai e kua kele e o lo fai mai o lo fale e mai o le ala mea ua fai e ngā fale. Le ingisi e fia o ia. O lau kala e le uso le. Vai, aua le ko soa le pola e moku kua. Si la fia e le akua, o le akua e ngake i loa le mea mongi ma le ami o kongu. A fai ua fai mai le akua e ake oe, fai le fale o le ngu i lunga le mauma. O lo walofa le ua ave iai. Ka kia lava la e le fia manga o ia. Le ala le alo fai ia. O le fi ngau o le uso le. Mo le maguia a i ngu e karisia. Ya, pasta, ka ia o le karisia. Upua e whaire ngā kai whale po le alawa le me e o le kaukai so skoai ngā kai o le ngā kai whale. E le a kua lawa aku e nisa. Ai le iska ngā kai ami o kongu sao e so tuanga ma le launa. Ai kaimi e sasi ai whakokanga ka mare. Ai fo i kaimi e iei o ngā vai. Ai mako ki kalo aku nge vaenga o sa pakipai. Ia, lofa, ka mangalo kango. Aluia leuso ngei, mangionga se, mangionga pare. Ai e wha awau pea, e luisa, ma le whangau. Le te kū, ma le la au, o umang ko le malu ngei. Ia kua mawhala maola, wale te au ma nā gana. Tagaolo, o la uko e upu, po sa uko e moli mau aku i aki. Nga mawhelo ai ma le fionga i le risea. Sila tol monga po kongi. A pea le sunga i whai te au i a kama. O la mo onga sa fia awai mai i o koe sanginga. Pei ka iange i o koe kōma nge o le vai aso nge o lo pea ngai ai le kalesia ma suenga le whangau. Ai whainga kānga kua o ngo o ia o le kaikai. E awa o ngai e. Ao lo moli mai alo whanga o solomonga maanga ma le whangau. Whape po i kamu ma le whalekua ma le whangau. Ia ki oe le uso. Mai ia manguia la mlanga. Ia. O mako lo whanga ma oe le uso. Alu. Au e ke popole. Mea sa e whaia. Mangi mea o kokoe. Mangi mea e fia whaalelei. Ia. Ku i lea kua. O lea kua e mai ere kali. Ma le mea mongi. Ia. Sa iae o sa uninga i ngei fiapi. Apte kele mo le amunoa lau sunga i whaatia. Tai mo le ia le kalesia. Mo le atfo le whapte kele la wafionga i paipule le tofi o le tate o tu malo. Tonu ua lava ngā luenga wha malo le ne yasu. Ai le mwhaina ngalo ia ki oe le luma tanga mai te mare. A whai fo i o iai wha le kongo kanga olu. Le lua mafukanga. Ia, la wofo, wha ma ngalo kanga olu. Le uma le ngā luenga le uso lea. Awa o kaiwa loko ima, wale kau koinga o le kumalo. Mako kala, ia manguia lo se i mai mo lesi. Tau pa inga ko. Mangi kele ka po inga
ngai api o kako ainga kupu mai, wafia mai, makala mai au. Pe o kako fasoa, ma mori mau koe sauninga. Le uso koe te mai a tano. Ia mamu kele ngai api api, ngai vaenga le aso, waftai. Sumaya Asiata Pinero. Ia pento whalongo iai. Olo ingosa tupaitea. O te Asiata foi. O te ola i vei moso. Wa ura ato o toa iai ia. Ira aingo na wari ia. Ai au kele i asa inga le makaiwa. Ngai ngu au sala. Mua ona o whatulou le maota o le atua. Tulou na lau sunga le taitai o le sauninga. Lau sunga pasta satu paitea viali. Whapea le whaletua. Pasta si alei viali. Pai o le au whainga ruenga to tofi le atua i so se whata whaitaulang. A inga ngā lua, a whia o lau whionga le tofi o le tūmaloa no a maalua. Lau tau whā, lau wofo fontohe pia lau wofo. Paolo mangafa, a inga o Tagaolo. A mangalo, kongi fafo, masori e tangata. O oe, ole masima, ole lalolangi. A mangalo, kongi fafo, sori e tangata. E lea o ngā oe, pe a whai e ke le ola mo le atua. O oe, ole masima, aisea, you are a preservative. Tagaolo is a true preservative. God preserved the world. He died on the cross to save the whole world. Ia fia ele pousa le kafukafa ole, fai feau. Na mangava anga luenga kanga olo. Ai alu le tua male atotoa. Thank you, Lord. Thank you, Tagaolo, for your tireless effort to bring the whole family to God. Kako umala aingo kanga olo. We belong to God's family. Aisha ole patai tai inga le fai au le. Pasta Tagaolo. Pamalo viadi. Pamalo vaftai. Sia lei. I lau tau ngā ruenga e whawhai lele ai. Leisi tū lea sale ai Tagaolo. Vaftai o leo soifua Tagaolo. I se soifuanga. E whaea e lea tua. Tātou la o lo ola pea. O ohe o le masima o lola. Tagaolo is a person who is hard-working person. Tagaolo is a reliable servant of God. Tagaolo is considered a valuable and important member of the community. Oka walawa ia pulou sakpaikia lau sunga. E kau mai akako. O lea sa ngā ruenga ka ngā olo mo oe mau le ola. Ka ngā olo le preservative. O ngā ruenga le masima e whale leia le tau mawha. Ia a koa le masinga o keu.
e leanga ka umafa pe a foi lavan masima. Le ala feka lai Yesu inga ole alu le langi. Fai mai, le au so o oe o le masima o le larulangi. O i le larulangi ka lai ke liso o oe la e ke alu e fa le lei le larulangi. E ala o mai molo uso. Tagaolo. You are a true preservative. You preserve the life of your family. E rau pakai kai alu o i le aonga. Pakus pa ia whakala le lei o kako mangaku. Se ale o ngā e mau ai le lalolangi uma. E mama uro ola. Lea lau au mai i Tagaolo whawhekai te lea. O ke makua i kolpu lau mo o e uso. I ngā luenga o e whaia. Koe paua leo lau kala o ngofo i lalo. O ke le koe asa inga le o ngā sami ua uma. Ngalo i ngā ngapo mangeit kai ao. Ao si piko alea e sele a kokoa o ke ngofo pia maa. O le mako ainga. E ka kaungo wha upua wha pia. Le ainga fasisila. Le ainga ngā o ngā makambaka, ngā o le pō mapaki. A whai mako whala velave i asola. O le malolosi o le mako ainga e sao pusapa ma mewa pe ngā le lei whanganga. A kupula wha velave pe o le ngei whala velave le usui o le whongo i le Tagaolo. Ia o ngā pokola i o le ainga ai whai pa kasiri sao whanga. Ko ke sila fialan mengupu. O le mako ka mā, o a mako ka mā. O Tagaolo, tapu. Paua ngā le makai o le ainga. Tagaolo, tapu. Ia la au ngā kupulanga e o marikai mingi. Lopo o korpo o whā. Ngā maliu lo Tagaolo, kapu. Onge lo male ainga. Fasisila lo mare ainga. Nga ole pakia mare po. Fasisila. A umanga fa poko poko mai mako sa fanga. Ngo mai le ole ainga poko poko e ka fiti sa ngoa. E fai el fa lave fai el aso. A uma e o ama meia. A e fasisila le ainga o Tagaolo. Tagaolo sfat. Nga ka fasila o ka ua iska nga po mapaki. I le kaimi lea, i ngā ua uma, Tagaolo tapu. Wale mai loa Tagaolo Iosefatu. I ia lea tua. O le ase mele lei, e leo se vi inga o tangata. Ai vi ia lea tua. Wale mai loa Iosefatu. O i la le sua whakagaolo. Ngā o kapua, i ngā ola manimako grandfather. Ngā o Tagaolo kapua ngā makai. O langa whangau, le ai masesi ngā makai. Le au whasila laia, o lo ka mā. Maraka mā o Tagaolo Iosefatu. Le anga mori mausa ili angei. Ko a whiku le whangau. Ai ngā whasila uma. Le ai a masesi makai. Le ai whai le melea. Whapoko poko me whai i whawelawe. O mai leo kangaka ese, e whai whalawlawe. A uba e ingi men koe, e o amala kou, ai whasisila hama makamaka. Ia le mako ai, Tagaolo, e ui ang ka whasisila makamaka. Ai iaile ngā ruenga umai ele tua e te whaia. Dea, suwafa Tagaolo. E o lai whangau a Bob Wright, ua matai. Whai e Tagaolo. E iai la, ia le au vaenga o Robert Wright. Whai makai. Whai e Tagaolo. E iai Kamu Wright. Whai e Tagaolo makai. Tapu Wright. Whai makai. O le au whasisila o maalea. Sa pai te ama, ia lei. Wa le koe whasisila na mako ai. E poko na mako ainga. Whai sa whanga. O kupe makonga o mekele. Kuwa kasi. Koe kua Tagaolo e whai leso. Ngā whawhangala i o lang whanau. I mele leimo mena toi ona.
Via leli, Tagaolo, you are the great preservative for your family. O oe masima, you are a hard working person. Lean me ka ole hard working person. Sacrifice. Ele o whaia ka ngaolo mea ia. Molanga kanga. Le ai. E whasa fua sila fia le lei. E le whangaua kaukala. Whangaua Robert Wrights. Bob Wrights. Kamu Wright. Tapu Wright. Sila fia uma. E le ai seisi se safari vali. E au ngoa mas whaaloalo ka ngaolo e whai pia umas whaala. Ka alo lor mako fongo mol maliwol ko ingale. Tole. Oron mori mauan mako ai. O se ulua i wha lavele. Wa pau masolo. Wa wha kepa mako uele tua. Ile au nganga ale masima. Nenga no kufai akwai. Tagaolo was working to preserve the life of his family. As Jesus did, he died on the cross to preserve the whole world. Lau sunga e taita i o sangmina. Patua i asi alei. Pa i o leo whenga ruenga. Tofi o lei tu malolo woko. Ainga ngalua. O tātou. Wa whata oto tanga olo le ala fua o kako wola. Le ala o ngā kau te pese ai ka mau ainga. A ole. Ka mau ainga o larulangi. Sui no kako wola. Kako wo i le akua. O le akua o manguia. Ai pia manguia i kingo o le akua. Ai pia manguia i le ola e whaavavau. Ni liu mare ako koa i le tua. Te e hupai e kala. E kama o. Ia, whangaka i sa mātou whaamtalanga. Anga leile tua. I le toi sa unginga o ni tamā ia te naola. Soi kua mai e manguia. O le tala lava lea le toia ina nei so se aso sa lava e tu la ia tu luma nei. O lana tala lava lea peo sana anava tau lea. E tau wai. God is good. All the time. God is great. Every day. Yeah. O la fata lofa. Lea ua sau no ia ele sunga Asiata. Ia koua sau no ia le sunga saili. Ia. Le matou whaatalofa lina. Au le nei vaenga o tae au. O te whaatalofa aloa ia i le atua sili ese. Na whaia le aso le nei. Mo Tamā lea. Abe lea mai se pate vi ia le li. Vai me faz salam o tavita. O se ua fia ina peseia. O se ua fia ina peseia. O te pese ma via le li. Oh, oh, yeah. Yasa, o te pese ma vi le ali, oh, le oh ya, le oh ya te le na o le atua ia oe maau ai sili ai lona lei i le Tamā lea le po ana po o ka se matanga o fie o le a o le pe o sau no Asiata a pineru o le a le toe tā ea mai la vaenga na a o la watu le si vaenga lea na misi mai po ana po tūlai me se sili whapea Luisa, ai se awa e fia ai. Ai se awa e pese fia ai le nei tae au.
Wa e fia wa maliu to ina lea. Ai faisa si whaalua. Mea na te mana o Luisa. Po wa e fia. O le ale to e whaalave te tele. E a fia ai oe maloa utua male maia. Po wa fo fia. Le a tele ni o tupe te maua. Mai le whanau lea. O le tali. E le ai. O lau tali e le ai. E la o le mea nana o te fia ai. O le o te fia. E whaafetai ala ua tua. Na ia au mai ar Tamā lea. E soa ia. A wale fe au. Male ngā luenga. I totono a inga. No ai maise o le kalesia. Ia o lau fianga le nā. Wow, maua se Tamā. E ese ma le alofa whama oni. E sa mori maua le po ana po. Whawhetai a Tamā. Whawhetai tele lava. Sau no mua le sunga le whawhenga. Inga le na. Whaile na mori mua na po. Sunga ia sau foi tawete. O whalongolongo atu. O ele ai e tele ana I me manuti al toi ina. Ia vaila oe. Na tele me manuti umana. O le mena e tō, e lo pūrau tō ina lea. Wa umana au ili mai a te au. Ai va aile por kalame. Lua extra tō ina na iai. Ia vai ai. Leanga le leo le atua. Ia. Oke le popole ilanga le se menga kupul makaimi. Le ai la. Le popole el kengen ngai. Le ai. Whawhetai le atua. Ua maua le Tamā lea. Nisi tamaiti. Whawhetai ia. Au le atua. Le lau whai atu le sunga le whawhenga inga. Le ai. E ui ai na tele ia extra to ina. Ai best ale tene nei. I'm the best. I'm the best of best. Amen. Ele whapa ole al fifilinga Tamā lo lea. Ele whapa ole a. Ele fili for to ina lea. Ele tino. Iai. Ai va ai kenge yang o ai ai. Oka se au lele. Ole whawhetai au malanga mai si au tam. O tamaitine sa whai mau whanau. Le sunga ia e sela. O e sela ia I ato al moli mau al maftanga. Na wala vala e sela na te ilua. Ia ole au fia. E mena i ol mea hau mato ina. Ile se mena ato whaalongolongo I fua. E tele I fua le vevesi. Langa I whainga tau mato o ia ke riso. O le ala tonu ale na. Le ala tonu ana o fia lava. Wa au wai mai le sunga ia society. O le tasi leo. O alo to ina leo. O siana me manuti la le mua. Waftai sayete. Waftai o lewa e awai mar sauninga. O tako e whaiam whapenga. Ia. Lea la. Na mawha ai poi pole lei. Ia nganga whapea o maua. E ngā whai ngā mau sikai a le kua. Whapa ia le lei. Whapa ia le lei o lua. Aua ke lua pe. O ka ngaka le kau kulim ka moe. Awal mua kale au fai. Ai ko ke lua. Le mea ngau ke pestai. Mua kale au fai. Ai muri whangoi. Mama fai poi pole aso tolus fulo a perila. Ile tasi iwa valu. Ile e whakasa ile usoli. E sunga I ala wina vui. Ia o tau sanga ole ali matua leo carry. O tau sanga foi na ole mama ftanga. Ola na winga wa tolus fulu ono nei tau sanga. Ma aso e luas fulu male valu. E maliurto ina le la solu fulu valu. Ai aso tolus e fulu. Na ma fai poi ai. Wo fiul fai mai faku. Se kuku aku luma. Kuku aku luma lo manga vai e au niar kos fulu le. Ke manga o e au niar kos fulu le. Se kilo kos fulu fiku e kau sanga o ka mafanga. Ia ngai say goodbye mai lo le ia te a. Me nau te whawhetai ai le atua. Awa ana say whaapene e tupu mene ai lima tau sanga. Oka e.
le mala papala. O le awa whenga awe ka malo le kai ngal kausanga ngal wenga whatino. Ia o le nā. E li ia le atua I mea uma. O le siva e ngalo na lua. Ana le wha o le tamalo nei, sa whaalongo mausitai le atua. Whaalongo mausitai le atua. Le winga lo whamatalanga. A o ta ototanga olo le whalimai. Sa o ta talo ma o ana pongi. Pau wale upuna musu mai le atua le o talinga. Luisa e pule le atua. E pule le atua. Au mai lo le male mua kau nita e tonu na i alfa upo e fitu. E fai mai. O le e fasusu. O le e tuto. O e fasusu. A o le atua na te fatupu. Le ngalu wenga le sa fai tamā lea. Sa ia toto le la au. E le ngata ina toto. Ai sa ia fasusu foi. Sa fai whakasin mga luenga le whapengal ko. Inga le sa fai langa luenga. Ye ai nga ma fai whakasi ya. Toto ia le stemi. Toto fo le stemi. Fasusu ia le stemi. Fasusu fo ya. Ai na wha moe le atu e whatupu. Whatupu. Le whaalongo la le ma le usta e to ina lea. Lea na ia maua I whaamanuianga. Awana le whaalongo to ina lea. Ma usta I le tua. Ele saule le mato a inga o whaola ina. O to telo au kersiano. Fia I e whameu. O te lia oi. O te ilofo Iesu. O Iesu anga inga o le su foi lea. E ese mea. O te tangata ua whaola ina. O le tangata ua o watalia. Ma le ato o toa Iesu Keriso. Le ala na e le whaola. Most time whalongo to ina lea. O le toia ina foi lea. Lea na whaamanuia I le atua. Anga le foi mai kanga olo kongo le ainga o whaotanga. Le mawai na whaamanuianga. O le tō wha tā pena. O le whaau tā pena. Na tā pena e le toia ina lea. Mea uma. E le ngata ilo matou a inga. A uma le whanau. O uso foi matua. Ma le tua fine. Ai maiso le a inga a toa pe ana sau noa ia asiata apineru. Lea. Le lui le moa au le aso o le whaunga. Le lui le sa lui ai au. Ai to te loa, no whaile toi ina. Take o whakasi le semester ngai. Wo pe wa hika lo loko wai pu lo mal pu lo nale. Ai esel pu lo langa e lang muanga pu lo le sa pu lo wai. O le pu lo le nga pu lo wai. Ia o pu lo o le poto salau. A le melo pu lo to ina lea. Ia o tuspa ia. Pu lo ia ke riso. Mea lofa na le atua. I to ina lea. O le ola tā pena. A o iai le tamai o na maftianga. Se whaila utala. E whawa yaso na umano lo ai sa ave lau livi. Ono se tase o uso na ngase yatu numa mau. Na o whailo le sto ina. Va ai o e so walu. Se yo walu e asi si uso. Ia na walu lo lea. Le tau no I ni usile las faraile. Ai aso sa maliu se o uso ia falfou ai onu. Ia lua vai aso no iai ni usila. E ma mafa ia te au. Fai mai o to ina. O le aso sfulu lima lo na whaunga. Ti ngana o unfia nofo e whao ngalo pasese. Ai le sili a te au lo ta whao. E tā ua ia te au. Lea. Tā ua ia te au. Le mea le atu lunga I. O na lui ai lo. Na lui ai iau. Na lui ai iau le a onga lea. Le aso le whaunga. I lo vai atu. Oka se mea mana I or sa vali. Sa vali atu just toia ina. Ifo, whailo na pūlo. E lo se vi inga o le tangata. A o le vi inga o le atua. Wa o le atua na ia whaia melelei. Lele wasapi al tamā loa lea. Le wasapi ai. O lana tō whātā pena lea. Lea wa manui ai lea inga. Peona saunoa ia asiata apineru. Le ala le nā.
Whaftai lau tō whasa ili. Whaftai lewa whaalongolongo atu. O whapea nei. Ai a whapea mai sa ili. Luisa, au e koko e o loku na malau whangau. Ai tōlo pūlau le nei aso. Lewa sau noa malama lava sa ili. Au whafonga le sunga ya pasta satu. E ai, mātou te o mai. E whaau wau. Ma soli muri vai. Ingalu wenga le leia to ina lea. O le mangalu lue ai le metotisi. Pape na foi na mau mai. Mangalu lue il to vine nei. Ele fape an mau mai o na mafate temu le nei le ai. A fai na tu a tole loto o le metotisi. Pape na foi na tu a tole loto nei ile cornerstone. O le aso sa asalto tu. O le aso sa muli ana. Na mau mai le lotu. Ma te tau no mai le lotu o te esfulu. Na afe mai ale mata vale. Ti tilo le situ o le pa. Ti tilo le situ o le pa. Ana ma o mai ya. Vai mai maltala ya te au. A umalo fa sala unha pasta. Na e alu lo le lunga. Fa ya pasta fa mole. Fola mai le ngalu wenga. Le fa mai no le fa sa. Le loto ane. Le tangata ti ngao le whalongo atu. O laife ta iai mawhi ta mawhainga tau le tino. Ai le ave se ai le loto. E mana o ta pena mea uma. Ai la o le mea le na mana o le toia ina. E mate e o ale pona mato o mai el fale mai. O fai ale tala ia keri. Keri manatua le ngaluenga. Mato tau nuu mal fale mai. O le tala le na fai. Vilita maiti manatua le ngaluenga. Ti ngale timu le asonga fua lea. Aina o mai ata maiti. E whaatau nu. O le whamamaina o le lotoa. Ma whanua le ekalesia. O le atasi lea ofa. Ofa le toia ina. Malana whanau. O le whamamaina. Ne whafonga atu i asunga ilu. Whawhea ngainga ai mai se fole e kalesia. O lana tau tua lea. O na mātou te o mai. Ele to tele nisi o le kalesia. Pei o mātou le to tele mai mātou tu. I o le ala le nā. Ai te whawhetai e le to ina nei. E ese le tausi whaafea ngainga. Le tausi whaafea ngainga ia. Le tele asa. Ka waso ai fo le lusi o whao ngaki o loka ulu. Ki ngang ka whai aku. Se ka mua. Ka mua e maaka me ki mabaku le umul whai au. Le ai. Se i longa lava. E fu e le suawa ia tamaiti. Whai ma le suawa ia whai au. O na wha saura o isi ato. O se mua mai. Ai o nao lea. Mana o a. E ese le tausi. Nai sila fia tato a inga. Tato wha lave. E ui fo ina le to e lotu le to ina nei le metotisi. Le asa sau noa le sunga Iosefa. Le i whaapea na ele i to e lofa. Ele to ina nei iana lupe wha lele. Ai mai se fo i o taulanga soifua. Ai mai se fo i o lau mua i piula. So se si lava. So se whaiwhi au lava sa ma whana le maftanga ma to ina nei. Ti ngana i loa le o to i eise tupe. Le o to i mawasan tupe. Foi le lo toi mosana nga luenga ai mosana tupi. Ai make ola fa mai. Se me ngala e mal fa fe au. Vaku la limas fula e mal fa fe au ala me fa ka fa kau. E nau le loto. Nau le loto e fai me le lei mo au na le atua. Ia. O le mama ftanga. O le telo te imo te no foto tasi ai. Ai malanga to ina le fafo. Ona oa. Oa onga. Ai le pokalame na iai. O le mafua anga na nei. Ia wa umasani fo ila le mele o le nofto tas. Awa isi o le mission le nga alu Afrika. Lua fa, lua lima, lua tolu le tau sanga. Ia lo na winga. Le la o le a ova atu. O le asili atu tau sanga. Le la unofto tas iai. Asa unoa me apine lo to erses fa lua. A io e ina mai fo sa ili. Ma ngai a foi.
A oi a fa ia fa la vela ka ko ainga. Pe banga ia nga. So se skama lo pe ka oloi. Mai fa ia fa la vela tato ainga. Ia ai ui lea. Ye ai na o tala lava e. Tato te tali ma tato ata nei aso. Ale moli tele o mana fai mata la malto ina le mea tonu ana le no le tang fa to tangi nga nei. Ina o wala mai le pusa. Ole vai mai le taimina na mali wala tamane. Ele tangi na tangi o loi mata foi ono te tonu. Ono do va ai atu ti nga. Yo na ti nga le tino. Ai oli lo to le atua. Au mai le loto tele, au mai le mafana ia te au. Male whanau. Le momoli ali whaftai tele lau sunga pasta. Satu ma le sunga ia pasta lei. Ile o misi lava le lo ua auto waa atu. Ai le ngata foi lea. Taimi uma. E asi atu lava au male whanau. Whaftai tamamatua ia yoapo. Ia lea sa whapeona. Ti ngāri ti mungo la songa fua lea na mato e whale mai. E na lotu atu lava stoia ina. Pa io le kalesia. Nta whale tai tasi. Whaftai whai talo. O le mana o tau tau sanga. E mato te malo losi e mali whanau. Whaftai i tato ai ngalua. E masa uoma e masani. Whaftai tele ai lo tau wanga le tamalea. Whaftai foi molo tau talo mai mo au mal whanau. Ia e mai se foi a uso mal tua fine. Le ana foi nai mātou te loto tele ai. Ia a wao lo whape nao no tau tu mai. Lo tau tau au. Le ngatai talo sanga. Ia a o lo tau tamau a inga whasoa mai foi. A o whianga iai mali whaalawe lawe. Whamalulu watu. A whaio iai ni seo tamalea. Le pa ia tato e kalesia i lau sunga le whawhenga inga mal whaltua. Ia whamangalo. Alu ia tamale maniona leanga. Ai fotua i malamo le tai au fou. Au wale whaltua malano fina ngalo. Tato a inga. Ia malo whaftai. Whaftai lo tau whai uso. Whaftai lo tau whai tamā. Whaftai tele mo mea uma. Te iloa foi sa au tau nofo te talo. A o whenga i ele tamā lea. Ona pua ngā mawhainga tā. E ona, iai le aso le asa whape nā ona, nā ala mai ai lunga toia ina. Ia sa fia lava, sa tala noa fia, ia le sunga ia pineru, ia mawhaila tala. Ia tau manua tifo ia le sunga le whawhea ngainga, ia o whape nā ona maua ai fo ia, se fianga foi. Ia ai ui lea, o le fe au le atua na o mai ate au. Luisa e pule le atua. Au na lele ie mal fa maoni. Amu ia oe ua e ulu fale atu. Ile nofo ali e o le atua. Aia au mal fa nau. Aia tātou. Tatou savavali. Tatou tau fituli luma. Tatou o ia ke riso. Mapo ke riso. Ai awale mapoale ia tatou lotu. E ui ena ese i ngō tatou e kalesia. Ai tasi lava ke riso lo tatou tapua iai. O se tua lalo foi le mo tatou uma. Mapo ke riso. Ai awale mapoale i ngō le e kalesia. Malo whaalo alot lava. Whaftai manuia tata waso. Whaftai Luisa, thank you. Ia, o le taimine al whanau a Tagaolo. Ka o whanau sa tupaitea, o loo tangu waile pute sa tupaitea, o to e Asiata i o le mato ainga Asiata. Ia e whaila sina mahanosi lo Asiata. Au wala wina whau le tua vea mwhawhengainga o whaisina leva. Ia o whasu tasi tau sanga taluna fo mai. Ia se fo mai whapito le tātou malo. E tele la wala wina le tua. O mea lofa mai le tua a wala na ngā luenga.
Whātulou pa ia o le malu. O sa sao le nei asu. Whātulou le sunga le taitai i le sauninga. Me se pa ia lau whai ngā luenga tofi le atua. E aile me wanga ngana whaapea. E alanga ina i aso ngapini. E leo tie. O whea o iai lo tui. Le tu ngā maa o whea o iai lo manu malo. O te tali tonu o vela le whala. E nā o le fia wha leo le anganga whawhitai. A mātou ang whanau. O le soifua au na o le Tamā e le tau muli mauina. E tau talanga luenga a le Tamā ai sapi ai i mātou o le whanau. E whaftai atu, e pa ia o le au fia. O aiga ngalua, uau mai masani. O mawhai on tātou au ai, e toi sauninga, o mori mauina, wha moe moe nenea fiafi. Whaftai atu le pa ia o le ainga o mawainga, mai tu ala lua ma upu ia te ole mamua al tupu. Lau tau wā whawhianga iai. Ma le Tamā o le ainga. O le tuua, o no tātou mu. Whawhatanga o le mā. O te whawhitai atu pōi, i pa ia whare māro. N tau tua mau au na ai le Tamā Les su mai sunga le tofi o le tu mano. Sa wha moe moe iai tonu ma upu whai o le tu mano. Whawhetai whae ea. Whawhetai whae ea Tamā i mele lei umasa e saunia mo lau whanau. Amu ia oi. Wa wala au lo matai. Alo e ngā lue pea. Ma o foina pea lo soifua. Mo lana pe au. Malenga luenga o wala au ina hoi. Alu ia oe mani o mātou whale tonu. Ia tau whi mala, lau whai ngā malanga Tamā. Ia manu ia tele. Sau ni ngale nei tūla. Ono Yesu. Amen. Ia e wona whatalo whatu le sunga taitai o sauninga. E nane foi le paia ma le malu le au foi ngaluenga paia le tua.
Ia mai se le pa ia lasi o fai on tatou fatasi. Awa le mori mawina o le toi aso ia o le Tamā ia Tagaolo. Ia talora tu atu le avanoa ia se ai foi se mori mau o le whanau. Ia awa o le whanau la vale al toina. Ia e usu maltai au. Umana morita mai te aonga. Ia afe atu hoi la ia le whare. Ia Fatalo fatel paia mara malu olo puto mai le nei taiao olo ingo melis olo Tamā o Melbourne a olo tina o lise o utei o Liliana Sesten ma Isaya le aua mātou tāpenatu se solo po whapea se pese mo papatanga olo e va ai lole se sulu le la longa lole fia ona o sio papa vi ia le atua ona se tangata anga lofa ua va ai le tile o suinga i le emo o le mata e te loto mawalalo toe malosi o lou alofa e ai mātou e moni e whaangalonga tāle le lei o lau whaiwha asiasi ma lou sao e avatu se tupe i tu ai lau te avare. E le o te tu sa lava te le pisa e file e mu lava e le pe o Luisa. Na te wa ai mātua pe a pisi a o mātua e te loto alofa o se mea mātua te manatua. Peitai ua a amia atu se le atua. Na e a o mai i a mātou se le sona tāua. Tātou te tu i lalo, ma pa ui lalo. Muli ane tātou tu la i manu malo. A whai tātou te toi whaamanau i le nei lalo langi. I le whinangalo ali tātou whilo ai. O le a mātou mi sia lava oe e te le toi ala mai lo moi. Pawhetai mo mea uma. We love you so much. Ia manuia lo malanga papa. O mātou nei lalo na fia whadi. Ia ole Tamā malo whalo whamoni. Le whanyata o lau whangalo oe. Mātou toe fia mafuta ia te oe. Aloha oe, aloha oe, wa misia lava oe, le Tamā. A far embrace, ahoy, I, au, until we meet again. Aloha oe, aloha oe, womisia lava oe, le Tamā. Wamisia lava oe, le Tamā. Ia manuia la malanga papa. Ia ole na ua moli atu e se au whanau se mato moli mau. Ia e tu sai fo i ma le toi sauninga le nei aso.
Ia masalo fo iwa tele vaenga wa umona mori mau ai le paia male malo tato ainga ia mai se fo iwo me masan ia ile mafutanga male tama e misia ia le mafutanga male tama ai ia nei vaenga ta ua ia tele mori mau e misi mai ai o to ina le ese le saua o le saua i o to ina ni e o le matutina tu ua mai le lotu fa alongo atu i se fei po silo matua ta tang watu le to ina ia o te fiu te vai tina are mo i fa fo marfare e o mo i tono le potu lafi ai o le saua na to ina e o ia i matur fa na e o i te mai le ainga e o i ulo se tu lo o ulo e la poto ai a fu e matur to ina e peo ni pu ma fola e le mana o to ina e tasita e sasa matou se i lunga ua mafolafola ulo o le saua na o le toina sasaua ia e te i matou o aso uma o le galuega fai lea matou e tā te'e o waia tautautaga mea silo matua i aso uma aua na ona ita le toina e pau alo le mea alu le toina e laa i le ke'ere o le waia le tautau ai tanga mea silo matua ia ua uma ria matou le whanau i le ngā tamito le ainga e se le saua to ina o salo le e so o ia Asiata le apinelu saua to ina awae o le awa o Asiata lava mato ina e fefefe ia e tupulanga tamito le matou ai awae tasi al tala se selo ia o ta ai atu ila ia eli mai o sasa mai ale sasa sai ia sasa fu ia Tagaolo o le winga la famtalanga o le saua le na toina le au matou manu ia o le saua fo le toina le au manu ia ato ai le matou ai o se vaenga na tāua. Te leo mori mau ma vaenga uma, moni ma le whamaoni. Le loto alofo le toina. Le ai mori mau se utina le. E ti ngā lava na le lava sa utupe la utang. Te tau mawhai lava. Le ai whafonga mai se utorua. E ma te misa fui ma lo utorua, pe a le whaian me mana lo utina. O ia lo utama. E ai se taimi whai me lo utorua. Wai to ina lo lava tupe. E lo ai lo lava tupe. Ai sa wa tu tupe e to pensi no ta vale to ina. Ia tu fai ara ia so toru, fai le mere mana o to ina. A ere sta. Ya, ora walwa un mato ai ngai no fo to ai. Te mana o ai fai le mere mana o to ina. E o ale matu tina. Ika ki ka mi lo ko fa mai lo mato. Fai sa o to ina. Fai to ina, ri sa tupe. Ia e na ona o ata ia mo ka milo ia out mana o ia fai al mem na o tamaha tele ia fala velave e oi e fa masino al matu ai e ri fai meto ina te i se tupe ai ta te tai e fa masino a mai se lafo mo a mai se tupe malinu o ngata ua ia e lu ia ia o ngata ua uma ia to ina lu ia fu i lo wola fatu tu ai le tu a o tala na to ina so se mea te faia taulanga mea uma o lau taulanga na o le ale vai na te faia o lau taulanga ngai no mo le tu ia ni umina wa se muri maule nei vai ngole aso ia Tamā,
ia alu fia pa ia manuia tele lau malanga ia mātou nofo matina awa e pau alu si vaianga le o mautou mantua pau alu le mea e ese le matamudi e tele o Aso ole Tamā a tau whaafonga mai le leo lo matua le ese le whaare e tonu ese le whaare e tonu le leo si lo matua e tate ilo ale maa si tu ina le leo lo matua le awa e le ilo e on matua ngā luen metis e mori mau ata mai on tanga luen ua le ulo alu le uloto sau ua malu mai listai e sau foi ua ato mai listai ia na ro fa lava melo matua me wala van mori mau ia Tamā ia manuia tele lava lau malanga manuia foi lau sunga tai o sauninga pe foi lau whainga ruenga pa ia le atua foi le sunga le tofi o le tato i tu malo ia pa ia malo e o whai mai ia awa lava le mori mawina lava o le aso fia ia o seo mātou Tamā ia manuia tele lava ia toenga ia toi sauninga o le Tamā aftai ia soa whaman mahalolo tatou ali i Iesu Keriso ia whatalofa atu ai sulo sunga tai o sauninga ia o le ainga whaiwhi au ma latou whaletua e le ngata fo i leo ainga mawo ia le Tamā le mātou Tamā ma nei ia le a mata atua lo tinao o lea la e sa o le lo tinao o le tala lea lo Tamā e whai so o se kai mia e sa wainua i e langa lauanga oi e lo kinga ia la ukala le kau le kala mako kamale kau whai aku o le God is good all the time ai heila le si foi tau mantuspa ia e fia ia le toe ina e pese il matou fali so se kai mia la koe kokongo e mai as for me and my house I will serve the Lord e va penganga kanga o le taimi mua na whai e lo Tamā le talana e lue solo ale toe ina mawhaianga tanga ile scripture na asiatu le matou fali pa wanga le canvas le scripture le toe ina as for me and my house we will serve the Lord and that scripture esse ele mi mitsa yelo Tamā the reason why ina ua ia ole a matou le toe o tele itua ua lo wa umana whamatala le lo matua le la ua foi mafutanga itua a ole a matanga mai o la matou ola whale whamalosi a wino i matou umai le matou Tamā ina i o matou wola i ala o le atua o nana a mata mai ai o langa scripture na e luita wai matou o le si scripture luita wai matou le matou Tamā o le Matthew 6:33 I'll seek him first the kingdom of God and his righteousness and everything shall be added unto us or unto me o le scripture na advice ai amatou le matou Tamā taimi umo whawhita uli taimi e pangatia e o matou o langa ia seek lava le atua seek le atua i mea uma put God first in everything we do nei tau mate mai la au o lena o fia mana e uma mai le awali ia so whalongolongo po ala ko pepelo e whai baku si koea inga i o tua ngana le whatua uma atu e sa o le leile tala ma le maulea o le matou Tamā ese ma le whasau noa ai langa la e le whasau ngoa la ia ki au ai nga o le awali ia e whasau noa ai e ila le si taimi ia o au o le tali pupuni a le awali ia e maua longi la mea era la la fasi ila ua ke ia lai fa mai ele ai ele o le maika ia le nga amaka tamana tua o matou tuputupu ai te tono le ngaluenga lo Tamā o whainga luenga i tai le nawhanua mai le matou o langa atol nawhanua mai lo matou la ititi
mai le preschool, primary school, college, o e lunga le university. E mau te whiola I fo te tono le nei ofisa. Ono le ngaluenga le mātou tamā. E la taimi. E loka mā koi ko kongo le poku masinka mea ale ofisa leo le nā taimi. Loka lama, loka lama ko va bele, ingi mako mea ai le ai e whailele I ale whātau ngā mea ai, ai avati te tono le potu. Loka I le mako, ai lai whai se fongo I le si tu. E la taimi vai, you know, we are kids. Kids is always kids. E mau keo mai la, e o kua mai, e le wafu. E mau keo mai la I koenga, e whai mako pōpō ngā I, a whanga I e punga I lunga o maa o le karingalu. E maua mai loa mākou o lai punga, e li lau ko lua la, ai ki ia o loke la I kiki o ke lei loa masemea, ai e li le ia au wāli ia toa lua, ai whaasino au, e rei o lai fia alu le kenge ka ele. A o la ua lenga pōpō ia I, a wako ai maa ua o ke lei loa pōpō ia, o ke sauwha I lunga o le maa, ai whaila pōpō ngā ia o lai fia ia mea o tama, ai o ka alonga I a kama I aso lau popo I I kalingalu. Ia o nai memories na I manatua I lawal tamā I luna whaasaua. A o toe taimi ala mātou tamā. I ole whale mai na ua toe wawe ese le tube, ai toe whaatala noa mai. O nāna owi loa ai. O le treatment ala o tamā o au, wa na o au le teine. Ia mala uso lai titi ia kuisa. E treat her as a princess. And I'm not lying. And I know everyone knew that. E treat her au pese perini sese. It's like a golden child. Everything. E manga ola uka melele uma e whai mo au. So, ole aso toa na ila lea. Nga se I lole tu. Ia mako wolo, mako karangomal, mako I whiauwha fo. Ia e nofolau sa ia tia masana manisi ole whanau te tonu. O ke leiloa, kai mi a koa ngā, my dad was looking for me. O laku lala ia, you know, kako ia whatua tua, e tu maule tua, o loa ke I mai. And then our faith, whapea, okay. I'm pretty sure koe alive mai ka māloa pe a loa se ele tup o la fo wa ala mai wa tau tala wa mālosi. Ai na ua o la aku la o ke whakofa. Ai e whai mako practice le asunga. O te la atu e mai. Oh, my pretty daughter. Lai whaapalangi mai a ke au. Waku, oh, my pretty daughter. Come here, kiss. Ia, kisi. Lea lau whai aku ai. Wa o ke la aku ko kongo e whaapea mai se tala anisi o uso. O lai whai ma lolo o ke sene, o no le oval tau tala soo. O lai whako a se I le tube, e ka kaulanga sefele le energy le oxygen le ka mawhai e kau kala mai e. E koa paulea se ka ngaka, o lai fia ola le manawa, ai te mai, e le manga o sefele manawa, ai manga o release pe le manawa. So o ke alaku la, o lai whai mai nei tene ia, e need nga sefele, e ni nga awasonga kau kala so o ngola e alwai langa oxygen. Le alau ke whai aku ai. Ia, pai loa sau malolonga. Ai lela uwali mako pese. E ka awakula uwali mako pese e whamai. Se le ai. No fo pe I. O ia, koe wha malo si awati ai. O ke alwa usau ai, because o lo tamā. E mana o ala o tamai whao ngā ina o mātou wala au wina. Ai, so se mātou wala au wina lava e supporta I alo mātou tamā whao ngā ina fwe o mātou te tono le mātou e kalesia. E mana o alo mātou tamā awane I whaale tonu. Le mātou sava vali ina ia whaiele whina ngalo le atua I te tono le mātou wala au wina. Sau I pese o walaku lo wa whai ala singa umi. E whamatala le tuangane. E mai le tala le tamā. O fea o Yeisi amo. Vili le teine sau ne I o moi. Ia, kala la I ko ngangi le whapea moi whanga le moi akuloma oki. Ai whamai le kala le mako kama. Se le ai, e le o le oti. O te moe a lau te moe. O na ta pena ai lo uanganga. E le atua.
I le tala le Tamā. Pe o le tuswhai tau sa whai tau wina le nei tai au. Moe, tātou te moe, pe tātou te le toe, pe tātou te whioti le o langa nei, ai o lo o tātou moe, e whaatali tali ai le, toe a whio mai o le atua, amene. O le lasi taimi ana o tala noa i lau Tamā, ngā ua laku loa, koe hello mai fo ilanga meanga, hello my pretty daughter, and thank you daddy, I am pretty like you. Umalola ia, lala wa mili le ulu, efa mai si ilunga lo ulima. So uma ua lama le tuanga nei apineri, o lala ma te whaapea, o laifi manga o le tue ina exercise. Lala kau wha exercise a kua efa mai le ai, tu u te le ilunga. Ia ku ilunga lala ma te whaapea, exercise vanga le alu ilunga, sau i lalo, e la kau koe kau a mai lalo efa mai ta ofi ilunga i. Na o le ta ofi e ilunga i, vi i loa. Le taimi a toa na oi oai na vivi a le atua. And he just say, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Alanga lola na whaamanga longa i le atua. Le atua whaamanga lo mai so se se. O wa ula le ngei wo whapea. Hai, sea mea le koe inga lo wa pola mo whai la le la whaamanga longa. Umala na whaamanga longa, whaamanuia mai. Ngo foloa kuri a uifafo. Tulina leo a uifafo, o le nā o le lasi acta nā lau Tamā, e treat ia au as a true princess. O le treatment nā, e le mana o lau Tamā o te toe titilo, i ona toe taimi e tinga i nai. Pehe na moli mau ia le tō whaia maonga. O koe inga, ngā whailanga operational le si mata. O le lau kei lo, e kau waso le si maka, ai o kei le si maka. Ai o le lasa toa nai lea, pau leo se aso, ese le shapo lana wa ai. Po o vea ai ke e wo o ai le mai lai le si tu, o lai lo aku, ki nganga le kikiro mai le mai, a waka ke irwa mai, vai aku le mai le pola me kikiro mai i fwoi a tato. Makua i shapa lana wa ai. Ai o langa, ngai o inga muli le nā, na owi loa ai, wa lewa na tā pena le tue ina e hal. Peo na sau nola mātou tina, esa le mawhana whana o mātou loto, ai se a, na tā pena lava i mātou e le mātou Tamā, ai le i mai. Le ua tue nofo mātou tō mā natu ai, wa lewa na tā pena mātou e le mātou Tamā. Lewa na tā pena i mātou e le mātou Tamā. Taimi o mai e au le whali, Masanya na mātou whaapoto-poto e lunga lau. O lunga lai i lau, e tele na mawhai malo Tamā i a silo o matua. E whaamanatu ele toe ina i alu isa. Upo lana tautonga. E ile si taimi ngā le ngofo al koe inga, Luisa manatua. Pe mai, pe malolo ina, pe mauoa, pe mativa, pe ngaule vai, pe ngaule lima, e manatua le tautonga. E whamanatua, koe kikia every day e o mai e whafo e whamanatu. E ila le whamanatu muli al tua ina, na whai mai e loa i le tua ina. E pe i alau tina e le o tue mana o iate au. Mātou whai atu e loa, whawhewhena e loa. Wai vai, e mua ai, e muli ai le mai. E mua ai le tausi mai, e muli ai le mai. O winga ia le mātou Tamā, e ese le whaangalonga tā. Ia ai, avea ia le nei tūla, e momoli atu ai fo isa mātou whawhetai, i e lau sunga pasta, satu e le ngata i lea pasta lei, ia e maisi o ainga, ia awafo i le alolofa i la pick up the drop off i le long ride le workplace. I work at Fatuatua. Le su mai le sunga i la boss. O le manai i le ma long ride le. This is the long ride le mate le drop mama to piti. O i le ma intimate conversation as a father and a daughter. And all he said is encouraging me to fear the Lord.
sia moa manatua ia e ola matau i le atua. So I want to encourage everyone i le fasi verse, i le fasi statement ne mai lau tamā, ia tātou wola matatau i le atua. Ai sea, a wā a le ola matau i tāua i le atua, ia e le aini manuia e maua i tāua, pe a le ola matau tāua i le atua. Wha uma twaila e o se mole mau whaatau wa ai le nei afia, i le nei tūla, i le ferret saying ala mātou tamā. O te alofa i alu isa, i le suafa Yesu, amen. Ia mua na whaatalo whātu i le tai o Samninga. Whaatalo whātu fo i le sua whaatengainga mō lātou whaletua. Le ngata leo le tofi le tu mālo. Pa ia malu ese o le awhia le nei tu lao le aso. Mālo le soifua, mālo le langi mamā. Ai le umi lava se muli mau. Ai le ila loa ia e au lava o na whailolo nei tangata. Pei ona ta ua si o mātou tina, o le silia extra to ina. O fōlinga nei, o fōlinga o le extra to ina. Ia wau, o lo uolanga atua ia o le a inga lava o si o tina. Ta au nofo lava i si o mātou le a inga o si o tina. Ia tele o taimi, ma te peroa ia i fōi ma le to ina. E le tele, te maa, te taimi ma te talatala noa i ma le toi ina, ona o le toi ina e tele lona sosia, tele lona ta māua ingo. O le toi ina foi, tele o tāling. E le ai ma sisi o mātou, maua tāling i le toi ina. Ai o te whawhetai ale nei ta mā, tai muli lava na maha wheroa i ai ma le toi ina nei. Malanga atu i New Zealand, pei lava o le lua afe, lua sifuru whaia. Na latu ma, o oifo ma wheiroai. Parau at fōle te mai asa iri. E pia whaise whale ia e lona whale. O na i ena mālo e tari. Le ena malanga aku, toa ina ia manisi po i ona uso ma inga. Ona ore wha moe fo tasi o whanau. Ia o anwifo wha pi le whale ia le whale o le toa ina ia sa ili ia watu le toa ina. Tala mua na whai mai e tea ina o tūn. Ua i maa ngai ale mea lea e kūlo ko ngā whai. Ma lia o le tamai wha tau le tupe le mea e le whai pua. Ma tala noa le ma le toa ina, tele lava awa onga le lei, tele whautuanga. Tele fo i mea na ia manao i a tea. Tasi ona mana onga le e, wha ponga mai le, whai asa ili. O lana tala ia te au atalii, pe te nofo le aingolo tina, o te mana o lava i te sau e whaiso matai, i le aingolo tamā, o ka tamā, ia taimi o leni, o na whātau nuu leo lo mpina ngalo, ai ta atia mai mo na taimi nei. Ia, o lesi fo i ona moana onga ia te au mai, talii, tuisa pe te le sau e asia, ai e pipi i lava ina i o uso mo uto whawhin. Tamā, lava le mātou so ta ina ma uso mo tua whawhin. O ilungo a wala wha te makarosi nei vai taimi. Ia, tamā, e lei tele sau tausi ia te oi. Pa mā ngalua, wāni o se, wāni o leanga, ia e lofa ma wha mā ngalua. Ai ia, manu ia tele lau malanga. Oa, ua tōnu se fulu iwa tau sanga. O le uso ia keili, e tōnu se fulu ono tau sanga. E lona wingo. Tōnu tau sanga. Na whai ei extra le alilia. E rau i roa si o mātou tina ia Luisa. O mea le Luisa, o au e matua i rau wari uma ia. Ua tatala lewa noa, e whai ei manisi au extra se tele. Manu ia tele le tapu e inga nere asu paftai.
Testing. Woman whanau. Woman whanau. Ia berefire mo le ni. Falo tire ngai ma tol. Ia le ri uma malfanga. O le koe Iosefatu Wright ia ma kuisa. Ai. Te lau tea kuisa Iosefatu omo. Mi fatasita to mon. Ia ai, pai au masu ia mato toru lai tire pito ilan. Ia fai se mon mau pupu. Tu son maftanga mati. O te whaalupe ira tamahal. Sfaiau. Sfaiau. Isea. Le ise vai panoa whaasoa mbere tamani tono le ai mai la vero la ititi lana tala la mafau isea ale liru mafau a toa mo mea uma. La walu le a onga. La walu le unga luenga. So se walau. Yo foi tono mato a inga. No wa. Pe wa foi isi di matam taura to ina wa. Paingara mato mo banga. Wa taimire wa mata foi na. Pero faida wari matua yo kiri mo. Ya leal ma te ora matua ina ba uma fa mai. Wone e so ora wari e pa ye e so o ma ya. Ula la balu vai. Tam fai lava. Yo mo. Ma lo solo totoi. Ma lo side. De wei wana. To lu alfa ra de ma tai ma sta mo sai. Fa mo ia ira va u. Wa to tere mataya mato rumato fe taya ya wa pe wa like kikere de ira lo alberto ina
Aku poli. Ele o matai. Ale alufa. Ia moni le alufa. Wala utani le ufai. I o lo taimin nei. Tan lo me ya di ai. E lo na. Pira itici. Pe itici. Ale alufa ia moni. Lea la. Ufa o wina i pea. Lea lofa lea. E o mori mau. Pa ia inga me se o. Lea lofa e isi tua oi. Ai. Tere me se mori mau oi. Ia e malu taimi. Ai. Malu ia la malanga tet. Talo mai mātou. Mātou Martina, whanau. Tai mana pano. Matalo fatu ile pahiaman mamalo ole tatua ingale ni saya yang ngalava ia mun mau dia lupa ole ni sama mo ilava ifaya umsas sono sama tuai mo ilang po ito parang sa ang ngalan ba niya lupot sa inesya tele po ito sa imi so bebe siya po itinaman sa mga unoha at patay liat suono liat sa mga ito malus sila papaya Ele mai tsala tinala hainga tia. Haleluya tau foi tamai lo wolang. E mo e inicia winga sono so mato ai. Matsala la valiat sa mai fai mai so angai liao. So angai liao. Mo ila foi fana la i tes tu angai lia laupe. Ai pe pele lava macho tui. Ai fa tsai lava dad. Mo lui tau foi o leolanga. O tele foi mea, tele foi leanga. Tele foi mea bo oi lo no oi. Ai amu ia le langi o no oi. Ia manu ia la malanga te. Atsai la. Mo no fatalo fatu lo sunga fa fengai ngai apasta satu. Pa pe foi fale tu e apasta siele. Pa ia le fia ni tu la le aso. Ave foi le ne no fa foi se fa so posimo limão. São muito mal.
wale o tangata. E pele ia te au tono matua inga. O mea nana mana o ia te au iau whatau nuina. E mana o iau fō mai. Pe o te leo leo. Luanga luenga for me to fili ai. A leo sola e lei whatau nu. E mo I fō I. Wai sola, ai amu ia oe. O sia iau koe mo se ka mapi o oe. Mungi no alofa. Ai mangui alo mananga papa. Whafkai mo me uma wai whaia mo au. Sa whaia su amene. Ia, e moana o whatalofa atu. Pa ia ori poto mai nei tu la re asu. E whaia se mori mau, Tamā. Le o mau atu la ufa alungu. I tele ia o tala loma tua le to ina. A ore hau tango atu roala. Whamatala atu roala ma nuti loma tua. Lesi taimi, lesi po. Sa matu nofo e mato ina ma luisa. O lau te whafsa ngai mato ina. Ai nofo atu lo matua lesi lau. Whaapea le tala luisa. Ta tofi. Ai whai mei kala le toia ina. Oai ere nā toia ina te moe miti iai. O whai atu roto ina. E dei loa po se Tamā loa, lai latu o le a onga iana ia. O lea la, u te misia iari Tamā. U te arofa ia te ia. O isi taimi, e ita ia te a, o me u te pai e. Ai a u tango atu e whaini mea le mana oi, una fia la ia. Ai a ita to ina ia te a. E oso mai lu isa, whai mai. Ana wa una wa fas e fa meto ina ta tia mai atea e pule a le faino ta mait le ala o le asa sao fika lu isa o lo wo tito ina e sao le tala fa finge wo ko 5 hoitene e se mo mau pupuna ne tu la as paftai. Aftai Luisa Malapana aftai tele aftai le mea lofa o Tagaolo o pese fungala au matala. It has come to complete full circle. Ele fafsiringia le valawina o Tagaolo e muina alu ese melotu me tisilwa suliva e le aru ese mailona atua. A mata yo e whai ui nei. Ta sire me taua ia tu maun au na le atua. I lona vala a wina. O tato whalonga na pō mana nei. I le tele o le au ngā. I le atu au whalonga tu whasau noa. O te leiva aila le winga le o Tagaolo o le whasau noa. Aisea, e whaalo alo tele pa i o le whale. E teu lea mio pa i o le whale, o le whaalo alo, o le whaife au I lesi whaife au. O te lo tau la iti, tau te lei loa le mea na matou mai ai. O le tā, ma le tā, e le whaapeo le leanga o le matua, a o le alofa o le matua. O le nei vai taimi ua sui, ua tele na whaatonu tala noa, o na whapena le alofa o le atua,
e whaatonu matala noa, pe ole Tamā i lona atali wha maumau oa. E ui na whaile a mea o leanga le atali, a na whaatali le atali e toi fo'i atu. Mai lo wātali i e, tātou la itia matou a inga, o le mea faule nā wo o ele nei vai taimi. O le whaatonu ma whaali iai le alofo ke riso, i a tātou whanau. Whaatonu ai slow le tā. O mātou ia nā onga ma le whale a onga tuai. O le tā. O le sasa. Ai sea, i oi i umanuia le olanga. Le mativa le nta ua no po. Awa le ima se solo a inga Wright kamu o mativa nei vai te. E o ia Asiata pineru. Awa wha o ngā le sona na mai e mātua. A mese le rata lea. Na sau le kāresia. Ia e sau ona o e musu e vona le iloa wal ese me metisi. Atu uso o lau tautua i le atua. E te tautua i a ke riso. Po fea lava le mea tau te iai. Tātou pototonga le nei au auli. Vai po fea le mea tāpua iai. Ia e mana tua lo ke riso. O lea na sau noa ke riso ana nei lava. Pa mai ia tau wha amawhana whana le tasi o loo moe o ia. Ai ai le aso e toe olai. Ei le aso e toe tū wai. O le la unga le neitai ao. What is next for Tagaolo? O le alisi stage o le olanga o talaongo. O le alisi stage o lo olanga. Because e le uma i. O oe mau e ola e whaavavau lea. E le whaafsilingia. Ai sea o le manava e mei le tua toi ave le tua a wase teimi o iluma. Le ala mea la tupu ia Tagaolo. Walu le tino. La alu le tino vata le tali le palapala. I le tatou whamantunga, le sakala meta le whamantunga. Whamai ke riso o te le toe whaia le whamantunga le nei until I come back again to eat with each one of you. Nono winga e toe a whio whaalua mai ke riso, right? Sa o le natala. E toe a whio mai ke riso. Are te salonia le tatou whaitawina nei. Whamai o e o momoe. Se se le leo le nea tala na whai Tagaolo i assisted. Pere au moe. O le tangata whātua e whaia le tala le na. Ka se le umai i ngā luenga. A o ngā luenga Tagaolo leo langa le nei. Ona ai le nā i le malo le tua. I luma atu o the future. This life is a dressing room for the next life. Aua nei whaapea se le ola whaavau se si tono le whasale nei. E ola toina lea, e ola whaavau. E o iai apu, e ola whaavau. Ai sea, e whaavau lo tātou atua. Hana whasilia te oe mau ma, sa ili mari. O whea le mea iai oe le ola e whaavau. E te lua whaatasi ea ma ke riso le ola whaavau, pe le ai. Na whaia lesi vaenga o le pofuanga le atua. Mo le te moni sa tani maana ti a polo matangata le ustai. E leo le mea na whau mo e. Na whau le langi mo oe mau. That's where he's going to. E wha mai e mua ala Tagaolo. Mua whiala leo whioti. O na whaatasi le matatou. Ua si itia tātou. Ea, e whetaui ma ke riso ile. Ea. E le nia upu. O upu o le fionga pa ia le atua. Lena tala no whirito ina na po. Pa mai, o tau mamoe mua, e whiala mua o tau. E tali le sau al ke riso mai le langi. O na o atu weila ia o le au whiola, o lo ola le whatu tua ia ke riso. E whetaui ma ke riso i lungo le langi. E sa upu na. O upu o tu sia la fionga pa ia le atua, mua le au mamoe. Ona lua ila ia lau whiola. Tātou te whetaui ma ke riso i lungo le langi. Tātou fo'i ila ia ma ke riso le langi. Tātou toe o mai ma ke riso se teimi o i luma. What is next for you? E lua te ola ea ma ke riso. E o le whawawau. Pe lea. O lea so na ta ua lea onga lea papai whiau a malua whaftai i toi ina le whakasa
ua tatala mai le aʻoga tusi paia mo tatou lenei e lau totonu o le e fakasa faafetai ua tatala mai mo tatou a o fai aʻoga e gata i fai aʻoga phd uma o mataupu le fai malua i aʻoga aʻoaʻo e fai uma le aʻoga lea malua o le toe mulimuli lava lua afe lufulua nou fai atu e se uso vai taua uso le tama lea ona ga tolu tausaga e matua i aʻu o le toe le titi foʻi ma te asiata faatasi ma galulue faatasi ma ua se aiga ma ua se uō lelei ina ua oo ma laa fai le maoga ma la toe alu foʻi fai le nastari Tagaolo ai ai sou loto ia a mata le vasega e vili atu i ai ai le gauta le maumaga ua mai voi ua galo saugana Tagaolo e lē toe galo e oo lava le taimi aga gasegase ai i le fale le sau le lotu ae alu le aʻoga o voi Wai le sau lasa, au latu le songfua, lai tu mai le aʻoga ia Asiata. E watuga, ua whelolo ale mai Asiata o iai. O le tangata e nau le afioga pa ia le atua. Pa o le senior pastor, i le ono tausaga le walotu mai Asiata. O Tagaolo. O le te le ia le suinga na fai e le atua. Ua uma le galuega le atua, le ai. Aisea, o le tate langona isi hila. Pepe na uma tātou. E hila o tātou waulanga wa anan le ini hila o tātou waulanga. Tusa sa idi maari i lea. Wa ave ola ina i tātou pe ni angelu. Tafia angelu. Ai leo tā ua ni angelu. Aisea e le eise tasi ola le nila lulangi. Ai le eise sa le whaia. Sao. O lana u auna e le ato atoa. O lana u auna e ina ila rian ta ua na pō mana nei tele ai o lea tua e whao ngā so se tangata o le ale tele o ila o le vala uina o le tangata mai lea tua o lona whasino manga o lona taunu unga o lea tua lea e vala au ta ua vala au o e lea tua o le fesidi la mo vala au o e lea tua la mena vala au o e lea tua tangata whasau noa lea. Huh? Does that mean it's a say vala au le tua? Oh no. Le tangata tautua whaife au le lei. Tarun lotu me Asiata. E mate fi nau e asa uma. Nau tau loa sunga whawhengainga ia maoa oi. O le tangata lo matua tasi whaife aua. Le nata whawhanga oi. E le lemo oi. I le fesosoani ma le whaaloalo. Sao? Pepsi, vai, o lua maua ma lei le fale, al te mea o i whawhala o whanau, o ai la whaia ua nei tau mafa. O ai. Ia ma fete e nai fete nai, ma liela ia, na le lua talo, lua lu au le sa, ua i whawhetai. Ai ia taimi la iti whare tomo le mu me a lua kolu ulo, e le pleite kasi. E tamale o tou kamuma Wright. O le matua taisi whaife aua. E whawhetai. Le ti o manuia fol tou a inga. E masalo e tamboni mau whaife au nei. E ono o au le fō mai. O whaite uso e fia ola malolo ina le fō mai. Nai roa luisa. Ea. Na o talo, lua lu au. E le na o au le fai ai, e fai tangata mātutua o le ekalesia. E fai le matua ekalesia, a e fai le oa. O le mata noa muli ala ta mai e le tinga hina lona mai. Na mata la noa i le tautua le tangata fatua tua. Na o mai le mata noa i le asini lea na tau a vea ke riso i to tonu o le Iusalema. O le malanga fatupu o le asini. Ia mātou e ala ia, aisea, pai le tala le nei, ta fia tautua e ia le asin. O le tautua ia ke riso e leise leo, leise te tongi, leise complain, na o le whaafetai, wa iei le ava noa, e tau ave ke riso le tau au, e ave lana malanga whaatupu,
e le maliu lungo le sataro. What a service, what a servant. A tātou maua uma le auna whapena. Awoi matua malu nosi le kāresia. La misia le kāresia se uso. Tasi nei toa manu le mato e kāresia. Petrisi whaftai i le auna neina tō whaua yaso ia. Ua sau e whau le mātu lo le atua i le pito le nei. O le mato e kāresia whaitau a inga o se vai mea sfulu ona sfufitu a inga. E le whaia tere matawhale, ona matawhale tasi, e tasi al matawhale o Tagaolo, e pe wha, e pe lima a inga le iei, a whaitau a inga, o ngu mela nao a inga. O le whasāwhale nei, na tā pena fo e Tagaolo le whasāle nei. Ana pō, o whaalongo tu le whasāla, mā nei al tau whasā. O ngā luenga i lima o tangata, e fōa e le atua. Ya? Ia whanau o Tagaolo malu isa. Se whawhetai o tau manuia nā mai le atua. O au, grandfather whaiwhi auto ina, grandfather whaiwhi auto ina, e tumu a inga i whaiwhi au, o le mele tu wai mālua, o le whawai al toi ina mātou. Le tau i ma umwhantoi. O le whawai al au matiu le tu wai mālua. O le mea whole nā, o le matuma manuia o le mātou a inga. Pape nā fwoi la tau a inga, e tau te tausi whaiwhi au, tau te tausi ngā luenga le atua. Let me tell you this, God never owes anyone. O sau me fōa i le atua, e to tongi le atua i ate oe. A leo leona le nei, o lau whanau, ma lau whanau, ma lau whanau to the 4th generation. O le whamanianga le nā le atua e tātou o langa, o no le tautua mātua, no e whamisionale, o mai whau tātou a inga. O le mativa, na as a word like titi whapea challenge ai tātou. A o leo langa le nei, o leo langa i manuia, ona o le atua. Se o uso adu, ia o le tala noanga le nāla tamai nei, o le tautua, pei o le asini. Ia, mea muni muli, mai pasta, le asau fika le mea le lau whaiatu ia. O lea, o mai le nuu wha mei, a vea un pule nuu. E fia wha pule nuu wa. Ia o le ala le mo ve sidi mai ia. Mai, ala asau fika ia. Tanga olo, o loo manatu wha le tangata le nei iai. E le eia mase tasi o loo yeisianga vaa pe ia te oe. O oe pito tangata nga vaa lava, o loo tausanga, o le sina sina o lo ulu, o le whainga o autala, o le loto malu, loto maa, maisia au characters o i, o oe le tangata pito e tala whea ngai lava. Ai, vesili i le atua. Maia, vesili i le atua. O le mea lo o misi nei le whaupunga lea o le ala le pule le tautua. E misi le atua i to tonu le whaupunga le nā. O le ala i le pule o le tautua lea i lo tātou atua. Pe te tautua le ahinga, pe te tautua le kālesia. Ia tātou tautua i le atua. Malona whinangalo. Le whinangalo le atua, ia whai whalelei ahinga. Ia whai whalelei le kālesia. That's what God is all about, because that's why He cared. Na susu mai ai ke riso, e la vea i tātou, ma o tātou ahinga. Le matanom nun muli ala na, ia wani niwa whabela o tama. Pewhesili, o le tala na evei, watu vai o au. O lewa na wala wina o leo tiote fo mai. Fasu tau sanga o fo mai. E le umma le awa onga, ua fitu o whailonga, profesa i lea mea, ma lea mea. Au tuspa ia, o loo tau mawhai atiri ua se luas futau sanga tano wa onga tuspa ia, mata mai New Zealand. Leo wha wauto no malua. Le whatali wha oma diploma, alu le whaile masters i malua pe atalia. Aisia, o le upu le tua, e halu wha pe le upu le tua. The more you read God's word, the more wisdom you have, the more poto you have. O tau ia tupulanga, e fia poto, alu e whai tau le upu le tua, tusi pa ia, ma study le upu le tua, aisia e a vatu e le tua le poto ia ai, o au le pito danta pio, te lea whai longa i ni sa mua, fitu whai longa. Let me say, tell you this, ipi i le tua, whai tau la fianga pa ia le tua, e te poto a tiri ai. So uso, ti ngā le aungata,
ti ngā le mai, ua iloa e Asiata le mea maua mai ei le poto, o le alu e opo le duspa ia, matatalo ia sosoani mai le atua. The Bible is not the Bible without the Holy Spirit who inspires the Bible. Therefore, ai faitau le duspa ia mo oe, faitau le salamo mo oe, o ne tatalo le atua pe sosoani mai. O Iova lo le leo mamoe, o ei loa le leo mamoe. E te masani ia Iova. Bet, to a masani la sa. O le tala inga na ne ka le sia. Aua ni tato to anga mai le lotu. Ai misi ke riso le son fua, aso lua, aso lulu e tau la sto nai. Ai sea, o le gospel na sau ke riso le tala le lein, sau ke riso tala ai. O oe maia, i le afe lilo. Le afe lilo lea, e masani e oe le tua i aso uma. Fa mai alu ta puni le faito toa, ma e mafuta i le tua, e ta talo i le tua, te fowai i le tua i le mea lilo. E le iloa e le lima anga vale, e le me fai lima tamatau. Aisa, o le fowai e loa i le tua, a e fowai lai le tua. E li lingi mai le tua le manuia. Right family, kamu family, na serve tau matua i mea lilo, na tau tua i mea lilo, a ua wha manuia ali e le tua, ia te o tau. O na mai e leo le ie wha nofo i lana au ona ua fia i ai. Wha mai o la ua ona le nei, o te fia i ai. Lea wa o lea. Whai a onga lea. I was so blessed na po i lana la unga. Ai sea, a mata me le whatua lea, ma le toina lea. A ua whai a le whina ngalo lea tua. Matua te lea, ia Tagaolo. O le auna pei o le asini. Lei se upu, to a ta ua le ta service, pe a ta ua ke riso. Aua ne a te matou lea li ie, a ia te oe le li i lovi inga, i a vea ma ua mau au ona, what a privilege. We are so lucky to serve God. E le ese la unga luenga fa mai ma nga luenga fa fai au, it is the same. O le vala awina mai le tua, o le vala awina la mai le tua, na vala au waitanga olo o faisina leva. A mata mai na, i le toe kalesia i me te tisi, fa iu mai nei, a le maalie. O le maalie i o tangata e vala au e le tua e failona fina ngalo. Ai sea, to telo tātou sa ma sofa. To telo tātou sa tele leang sala. Ai whaftai le alofa o le tua, o tangata i le malo le tua, sa sofa. Ma sofa, a tātou vai le ngafo Yesu e tumu i tangata anga sala matanga. Oi, ra ava le talitane. Ra ava le talitane, woita fefe, o mose fasio tangata na vala au e le tua. E te fasio tangata, le ai, alala le mete le tali le tua, malana vala au mai ate, oi. O le vala au e le tua, te vala au so sesi pene vala au e tanga olo, o le ki, o le fatua tua i le tua. So e maria le tua, malana vala au se uso e sau failo na fina ngalo, o le sunga al whawhengainga wa tolu tau sanga o le tele ia le au ngā o tanga olo e le o langa whawhaife au. A toa? No. Effective? Definitely. Very effective. Sunga yapo. Te tina o whaalili lensau noa na po. O ia whaile ministry to reach out. I tangata mātu tua o le mātu e kālesia. Tete makari maseste maltou a inga. Whaftai on sai. Whaftai ono sai. Ia ua masalo maloloto ulu tāto ina. Ua te le heli whale a onga. How do you go forward? Whaonga me le le na whai atu tanga o le whai. Mo le malo le atua. O te le fosia o tau se kālesia. Ai a tautua le atua. Pe o le whina ngalo o lana au auna. O malaunga. A le vala wino tanga olo walewa. Pe o le vala wino Iosefa. A se furu fitu ona tausanga. Pa mai o oe a vea me perenise. A le wha matala le miti le neia Iosefa i ona uso mātutua. Pa mai o, fia poko o. E fia sifi a. Ai le anga tili. Ua sui e le toi ina. Le ofu ma nei e wha ofu e Iosefa. Mai o.
Ai whamai Iosefa o au na tau ifo mai ai. Moi woi le fia si fie. E ia o tau iloa le tala. Na savali Iosefa I ala whaingatā tele. Na ui Tagaolo I ala whaingatā tele. Ai mai le ala whaingatā le na. Ai si e le atua lana una. Pa Berenise. O le Berenise la le ana le. Alu le Berenise I ai kupito. E le inise se fea I sala elu leonge. Leonge lea. Na alu ai mose fasa o loto le whanau ai Israelu mai to tonu ai kupito o mai e lor toafa mau ai lor paseka Passover o ai le Passover o keriso fe pe ana give up Iosefa I le amatanga I le teimena whaatau e ona uso fe pe ana give up Asiata fe pe ana give up Asiata I meo le nei o langa le ai ana va ai Asiata I lona whaamoe e whaonga ina lona o langa I le atua. Kamu Wright family o whaeina o toe Asiata I tele o mea na whaia e lona o langa. I le nei o langa. So the city, what is next for him and what is next for you? Ia le ale tali. O le ola e whaa vavau. It is eternal life. Whawhewhena tātou maua le ole whawavau lea, le ua maua lana uauna, ua moe. Pai ngofie lava. Whamaini ko temo whawhewhea na o I loa nā mea. Pētu Iesu e whanau whawina lau o langa. Le ale wina o nā mea o whanau whawina, ia toi whawhau leo langa I le atua. Whawhewhea na whawhau, o e uma ua talia o ia, ma talia lona suafa, wa avatu wei lea, manuia e avea ma whanau ai. That is how you get it. Pa mai lolo loma o le tau I lona fufonga, ma tali tonu lona loto, le maliu mal tautua keriso, ua faa o lahina o ia. E leo se mea se kalesia, e leo se tala al feife au, o le tala a lota atou watua tolu tasi pa ia. Let's have our last song. Wala vale sauninga, tatu e tuu le au ona I lalo o le palapala. E whaile tātou pāti aisea o lo moe o ia, e sa aune to e ala. Ai tālisia I ala e ia, o lai tate whera tuim tātou a. Ia, let's sing a last song, ia amna tātou whaasolo oila ia.
tātou sauninga. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will see how great is our God. Sili oe le atua, e te whaia mea matangofie, e te whaia mea matautia le atua le ne lalolangi mātou te titilo iai, ona o oe o le atua matautia. Ari ali le nei aso louvi inga le atua, e uma le nei aso louvi inga le atua, la mātou whato whae lau au auna. E si i le vi inga ia te oe, ono le nei tangata oe au maia mo i mātou. Whawhetai tele i le sunga le whawhenga inga. Whaftai le tua i ainga na lua, whaftai i le mamalu wa fia i le nei a fia fi. Ia tu maupea, le mafutanga ma oe, le manuia oe le tua, si au mato wo le tua i lungo, wa wala te le vave, ia pui pui oe le tua. E ia te oe pea le vi inga nei, se ia oe le whaavavau lava, and everybody say, Amen. So mai wha mole ia. Sili, sili loa tua, bese mai e sili, sili loa tua, wa ai ai mata e sili, lava oe.
sama ia eta ia mai lau au au nai lau malo i le langi e vivi ai ma angelo i lo vinga loa ngama ia mau maita ia susulu Ai le kumu o le maunga le anga e a fio a Yesu i le maunga Moonga Samoa lia italo sanga ai wa lofa Sano nofo ai o rei aso a okola ia ngā ua mapule au mala au ai le tai ma au kongi ma le lango ai ko mai le langi mamu o re pua ka kongi mai so pa pele sa ma ko kala mai le sa fika La upelesi